Buat si Kodeng yang punya depan. Jatuh di tanah buat Bang Marta. Ya diam, diamlah dia. Aduh Bang Marta. Sabarlah dulu. Buat Bapak RT, Bapak Mama, buat Bapak RT Mama. Diam, diam Bapak RT Mama dengar pakaian. Sabarin dulu. Terima kasih. Diam, diam, sabarin dulu Bapak RT Mama. Basah kemana? Buat Bapak RT Ciing, buat Bapak RT Mama, Bang Marta, semua-semua. Buat apa sebatang lidi? Aduh Bang Marta. Mama di dalam tulang. Buat apa nona cari yang sedih? Buat apa cari yang sedih? Saudara pendengar, selamat malam dan selamat berjumpa bersama grup seni Lenong Betawi Sinar Abadi yang dipimpin langsung bersama Ibu Rumsia dan Bapak Toha dan diwakili bersama Bapak Rohmat dengan alamat kawasan Kampung Empetan, Desa Buaran Bambu, Kecamatan Pakuhaji, Kabupaten Tangerang, Provinsi Banten. Hadirin penonton yang kami hormati, di malam hari ini kami akan persembahkan sebuah judul cerita atas permintaan langsung dari keluarga besar tuan rumah atau Mamah Yeyen sekeluarga, yang mana cerita ini yang dipinta yaitu yang berjudul Kisah Bawang Merah dan Bawang Putih. Hadirin, lain kopi, lain masakan, lain lenong, lain sutradara, namun satu jalan ciri khas Betawi asli tempo dulu. Dan apabila ada nama bapak ibu pada cerita ini, mungkin itu hanya kebetulan saja. Nah hadirin, mari kita simak dan kita saksikan sepak terjangnya cerita ini dari awal sampai akhir. Tentunya cerita ini sangat sedih, seru, kejam dan sadis. Nah, marilah kita simak di malam hari ini dengan sebuah judul cerita Bawang Merah bawang putih. Selamat menyaksikan. Tes, tes, swallow, swallow, wailah. Ini baru bener mik. Lanjada. Iya. Si Bundar jago kedot ngadarot dot. Nih. Enggak dua, enggak tiga. Iya. Berkawan dengan si Bongkar, bernaung dengan si Mat Bendot. Kenal lu sama gua, Mat? Buset, enggak ada. Iya. Dia godek aja. Gua malu di sini. Sebenarnya kawan gua banyak tuh rombongan Haji Ali. Bang Dedi ada. RT Parta, Bang Keset. Iya. Tapi sayang rokok gua tinggal sebatang. Siap. Bang, Apa? itu cangklong itu. Ini cangklong ini. Cangklong gede amat, Bang. Wah. Dari apa itu, Bang? Ini maksudnya dari Bang Dedi tujuh saudara gua. Oh, dari Bang Dedi. Ya, iya. Itu dibikinnya dari apa, Bang? Ini mas sebenarnya dari tulang nyamuk. Tulang nyamuk. Ah, iya. Kan bisa dari tulang nyamuk. Dari tulang nyamuk. Bagaimana ceritanya? Mula-mulanya ini sedang kegencet pintu. Nyamuk. Nyamuk kegencet pintu. Nangis dia. Iya. Nangisnya bagaimana? Gua tolongin. Iya. Nangis. Nangisnya gimana nangisnya? Iya, iya. Nah. Terima kasih. Iya, 1000. Rokoknya vokal. Wah, Mantap. Rokoknya vokal. Gua kantongin terus, panjang melotot gua nggak bagi. Iya. Roda. Dari tulang nyamuk ini gua bahas lagi. Dari tulang nyamuk. Iya. Nangis, jerit dia ketemu gua. Bagaimana? Gila. Gua tanya sama gua, kenapa lo? Kata lu tuh. Kata gua, saya kegencet pintu. Kata lu. Kata nyamuk. Gua tolongin sama gua. Lu mau ngikut gua? Kata nyamuk. Iya kata gua. Ya ilah, ngomong pegel amat ini gua. Udah jangan bahas nyamuk lah, pegel gua. Nangisnya bagaimana itu? Nangisnya? Iya, gimana? Iya ilah. Lu ngomong lagi gua tabokin lu. Pegel gua sial. Si Bundar memang dikatakan boleh jago kedot ngadarot dot. Berkawan dengan si Bongkar, bernaung dengan Mat Bendot. Baik ini hari sebelum samper pada kawan kir pendapat selagu-lagunya. Bunga bawa dari kayangan, sayang disayang, bunga lamba jatuh di tanah. Bunga mawa dari kayangan, Kampung apa, Min? Ah? Ye, keder nih anak. Banyak. Ah? Kebon mangga? Gua mau pakai sono-sono, Min. Menjada, Sherlock, Sherlock gua keder, menjada. Jagoan gua malu. Jagoan gua. Main Sherlock. HP aja Nokia jadul di Sherlock. Gak ketemu rom jada. Siap. Pergi ke kiri sampai gua ngulon. Ke kanan gua ngetan. Buset, mana ledok. Ya iyalah. Ada. Gua nanya sama nenek-nenek. Yek, di mana yang ada lenong? Lenong kata dia. Di sono. Gua ke sono cokek rom jada. Rom jada gua pengen siap. Jangan ketawa, ketawa gini. Ah, tadi gua kasih itu, salah gua rom jada, keder gua. Gua mau nanya nama dulu. Dia anak ayam nyemplung ke jurang. Jadi kalau anak ayam nyemplung ke jurang mampus. Nggak jadi gua bacok, Min. Congoran gua mampus. Pengen tahu lo. Iya, si bongkar sebutannya kegombolan rumah tangga. Mengingatkan si bongkar belasan tahun menjadi seorang penyamun, begal, rampok. Nih kegobroknya. Iya. Bingung menjadi seorang jagoan. Cuan yang kagak ada, Min. Cuan. Mana besok yayasan. Ah, baik ini hari sebelum tunggu pandai kawan. Ah, si bongkar mau periksa pendapat bagaimana ya. Ah. Aligung alidiguna. Siri di gunung jatuh di tanah. Aligung ada alidiguna. Siri di gunung jatuh di tanah. Hati bingung rasa diguna. Hati bingung rasa diguna. Diguna dan sama yang mana. Jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Matanya jali apa maunya. Bunga mawar dari kayangan. Bunga langka jatuh di tanah. Bunga langka jatuh di tanah. Belajar kenal tidak halangan. Belajar kenal tidak halangan. Baik-baik ada yang punya. Kata gua doang yang keder. Tukang tabuk keder, jadah. Lampusan amat gua nyari duit. Ah. Waduh. Cukup nih hari bongkar, nggak ada yang kurang. Ah, tunggu pandai kawan bagaimana kabar. Buset, gua keluar dia masuk. Tinggalan gua. Iya. Udah tadi gua ditinggal. Iya. Belok kiri ada cokek. Ya. Peko. Keluar. Keluar lu. Thank sewot aja. Jangan mentang-mentang badan lu kayak ke babi. Gua main diseruduk aja setan. Rem jadah lo. Belum kalah mata lu picek. Maju nih hari kalau nggak masuk usada usadi. Rem jadah lo. Cueh, setan lo. Gua ada laga. Kebon cau, kebon cau. Tolol. Emang gua bohong-bohongin dia. Kata gua main di kebon cau. Kali aja lu ketelimbang ke rumah si Jaya. Iya. Sial doangan. Kor! Oi! Sehat lu? Kebangusan lo. Sehat enggak? Teman rem jadah. Udah lama nggak berjumpa. Mampus kayak begini anak nih. Buset. Ngelak ketua bangka melulu. Kalau gua mampus kurang satu. Iya. Iya. Mengenai bayaran buat gua. Bayaran gua? Iya. Ambil sama si Rohmat. Bundar. Iya. Sampai lo. Sampai gua ke rumah tangga lu. Rumah tangga gua. Jangan ngomong rumah tangga. Habis? Bini gua pada mampus. Emang kenapa? Mertua banyak. Mertua banyak. Gara-gara ngambil yayasan. Waduh. Sama Ganesha. Iya. Nggak ada. Pinjamnya mau doyan nih ganti nggak mau. Iya. Malam ini mah gua nggak kalah jeli. Iya. Banyak kawan kita. Banyak kawan. Ah, dari PKLB. PKLB. Ada puannya Ali Bewok. Ali Bewok. Ada. Hidup PKLB. Hidup jasa. Wah, ini hidup jasa. Bang Kohar ada Bang Kohar. Baron ada si Baron. Si Surya tuh. No. Bang Deddy sampai matat ngotot matanya. no. Tuh Bos Kohar ada. Waduh. Iya. Begini Bundar. Bagaimana coba? Sampainya lu ke tempatnya gua. Siapa itu? Pimpinan. Malam ini memang sekelebat ukuran gua pepet aja. Pepet aja udah. Gua siapa kek? Udah diangsak aja diangsak. Jauhnya lu sampai ke tempatnya gua. Buset. 2.500 panjer. 2.500. Waktu itu cuma 8. Nah, Ya ilah. Nah. Ya ya. Aduh, nambah kebanyak Bang Deddy. Yayasan setorannya 400. Bayaran 200. Kita ucapin. Oh, ucapin. Kalau bahasa Cinanya mah kamsia sise. Kampai sisi. Kamsia sise. Kampai sisi. Kalau bahasa kitanya alhamdulillah terima kasih. Oh, terima kasih. Iya begitu. Waduh, ini anak. Wah. Gua mah kebanyakan main sama Mami Sinta, Mak. Der. Mami Yeyen. Kalah Google sama lu, Mak. Wah, iya begitu. Transitnya anak ini. Sedikit banyaknya rezeki yang dari orang ngasih. Nah, kita ucapin. Alhamdulillah. Wah, syukurilah. Kalau ada 30 lagi lah. Ya ilah. Ya ilah. Tambah. Nombok. Kalau lu bisa bahasa transit besok lu ikut gua. Oh, belajar. Ah, ngajar. Habis ikut gua. Kemana? Bayar listrik. Buset, ke PLN. Rem jadah. Sekarang mah kagak pakai PLN. Nggak pakai PLN. Iya. Pakainya voucher. Voucher tinggal di Iya. nut aja begitu. Lu mah voucher juga jadi los lu mah. Nah, Kagak tuh. bayar. Paranin tuh. Nah. Waduh, jeblok. Kata gua kiuk-kiuk kali mah. Habis? Jeblok. 2 belakangnya 0, 2 0. Ya, atau mati sama 5. Kata gua 2 3. Sial monyet lu. Pakong. Waduh. Awas. Ini bagian gua. Bagian lu. Bagian gua. Ini merusak jantung. Oh, merusak jantung. Tuh, ah, gua ada ambung lah. bacaannya. Gua ambung. Merokok dapat merusak jantung. Mana? Coba gua lihat dulu. Itu. Jangan dilihat. Gua paham. Iya, dilihat di kantong. Gua mah kesian sama Asmin gua mah. Panjang. Lenong masih 2 malam lagi main. Udah Lenong 2 malam lagi. Udah ngajak doka itu anak. Iya. Sial, di sono ada, di sini ada. Besok ada haji mah mampus Min lo. Banyak mulu lo. Bondel. Iya. Lu katakan nama gua apa yang lu pikirin sekarang. Nah, ini begini. Bagaimana? Yang menjadi pikiran. Di rumah udah pada panting geletak. Perabotan, permakan, ya ilah, semuanya udah habis, semua bures. Makanya gua ke rumah tangga lu. Gua minta pendapat. Gua kan berkawannya sama lu. Si Bongkar. Kakak kedua daripada si Bendot. Ya, si Patai lu. Iya. Begini Bundel. Iya. Kalau lu ngomongin tentang uang. Bener? Lu tolol. Emang apa? Oh, lu ngomongin sama Kode sama Cide. Nah. Nggak punya uang. Kalau lu ngomong sama gua sama. Salah. Mendarita. Mendarita hidup lo. Apalagi gua. Siapa ini? Pimpinan. Ya, Kata gua Cide Rum. Iya. Ya, anak. Kata kita mah Cide Rum ini dia. Iya. Masih gagah aja pimpinan. Iya. Dari kecil gua. Dari gua belum lahir. Dia mah. Begini Bundel. Memang gua nggak bisa ngasih petang-petang. Benar. Memang kita baju hitam tanah hitam. Baju hitam nyoren golong. Nyoren golong. Di mana sih pang perapatan kita punya perbuatan? Udah pasti. Cuman, lu ingat. Iya. Sebelum pimpinan merintah, kalau kata dia hitam-hitam. Benar. Kalau kata dia putih-putih. Benar. Lu minta pendapat sama gua betul. Betul. Tapi yang punya keputusan, kita samper Bang Bendot bagaimana? Oh, kita samper si Bendot. Kapan waktu? Ayo. Ayo kita berangkat. Ayo. Sebodoh amat. Kemarin ada lu, sekarang ada lu. Kemarin gua di 9 saudara, mana hujan-hujan, kepala gua pengen setan. Aduh, ini mana emang dari siang? Mana kepala gua puyeng, kerjaan. Gua mah kemarin diajak bareng sama anak-anak, abrak-abrakan, setan. Nih, yang ngelap rumah gua siapa ini? Ilok jagoan rumahnya gubuk hutan. Kerjaan. Padahal baru kemarin gue bayar kontrakan. Hah? Ya saya mah bosen bini emang udah pinter sekarang mah kerjaan. Asal ditanya kemana nong? Sekolah. Sekolah apa lo? Aku berjanji. Habis bayaran gue setan. Harapan mah gede malam ini mendingan ayah kali ayah yang burung lu pernah. Tukang kendang sampai mampus gak bakal gue bagi duit. Tinggal dari anak PKLB nih, sama Ali Bewok official. Baba mau kedengar merah setan. Renyana. Orang-orang mengerti pada pakai HP di Sherlock, kok gue mah di Sherlock apa budak gue nyariin. Mana punya wakil remjada ngoling tinggal besok. Gue mah bulak-balik bawa truk kagak ditanya-tanya setan. Yang enak menyemplung di kali tuh anak. Ya! Si Bendot yang tersebut begal rampok nih manusia. Ingatan si Bendot. Pimpin anak buah 222. Yang 220 tinggal 2. Mana yang satu kayak babi Solo. Remjana. Orang sini kalau ada yang mau ngawinin mau dipotong bilangin gua tak. Biarin tuh anak. Hah? Kabarin. Biarin gua jual nih. Nah. Orang tinggal di hutan baru ini kuat gua remes saya udah buru-buru remjada. Bilangin kalau mau jadi bini ketiga kontrakan 300 gua sanggupin. Habis-habis banyak gua. Tinggal tuang gampang kemarin mana gua macet. Tau begitu gua seruduk mobilnya mobil putih setan. Atuh gua disuruh koko sabi 3,5 jam najis. Kampung lu kampung apa macet mulu. Gara-gara tertanah mancing susah. Abi digusuri Agung Sedayu mulu. Yeah. Besok orang sini pindah no, ke Joglo. Lah mau digusur sih. Cuma mikirin kalau kampung digusur mandatnya kapan lagi ya? Baik, satu ingatan dua pikiran. Sebelum tunggu anak gua, gerakin badan biar pendapat selagu-lagunya. Siapa yang sampai? Nih rumah si Bendot. Der, lu jalan ke orang mabok, Der. Iya. Yang ada lagunya. Gara-gara sebotol. Waduh. Ya, Der. Begitu. Ini rumahnya Bendot. Iya. Lu ketok. Hei! Siapa berani bersisik di rumah tangga gua? Setan lu. Emang kalau udah keracunan pakong susah. Yang bersisik bandeng 01 setan. Iya. Itu dia. Iya, pimpinan setan. Wah! Ngengklenya mah boleh. Gue mau ngeri aja sama Bendot. Iya, gara-gara tembakanya gue jualin 2 kilo 180 nggak dombal aja. Tembaganya lu jual? Tembaganya gue jual. Lu orang boleh ngumpulin lu nah, jual. Ini namanya kepepet yayasan bagaimana aja. Yang penting mau bayar, Der. Ayo. Oh gua. Kalau menang lu gua angkat dari pimpinan. Gua ribut. Nah, iya. Apabila gua menang, gua angkat dari pimpinan. Jadi pimpinan. Kalau kalah. Kalau kalah. Gua lemparin nur kalenan. Buset. Ayo. Udah tenang. Pinggir lu. Jangan di situ. Di situ ada pun kemangi orang boleh nanemin. Sono. Di situ juga. Kenapa? Itu pun casin orang. Di mana gua? No, di Tanjung Pasir. Jauhan di Tanjung Pasir. Ayo. Bang. Ya, gua. Siapa lu? Gua. Hei! Mantep namanya. Mantep kentut. Gua keleh. Bang Bedot habis makan sop. Makan sop. Iya. Sop kibul. Sop kibul. Makanya mulutnya bau kibul. Makanya mulut. Iya. Udah. Ampun. Kagak sakit. Weh, maiti tolol. Kalau gua maiti kurang satu. Kagak sakit. Ampun. Buset, weh. Lu diem aja temen lagi diseksa. Sebenarnya mah gua belum keleh. Gua bukannya nggak berani der. Lantaran kemarin gara-gara tembaga, gua takut. Gua belum kalah. Belum kalah lo. Buat. Wah. Ya ilah, udah mati. Jangan. Iya. Wey! Wey. Dapat lo der. Dua hulu. Gua kalah sia. Kalah sia. Lah tadi tangannya rambet. Kata dia, Dua huyu. kata kode. Dot. Kenal sama lu. Dapat lu. Ayo deh, ada yang bagi, bacok kali ada yang Kemarin baru dapat bocah. Buat bayar MBK 320. Mainnya kemana gua? Ayo sia, bilangin. Kalau kata kode kena tentang. Bawa yo, bawa. Bawa. Naik pohon. Waduh. Udah lari mah gampang diburu. Betul. Milik orang ada yang tahu. Ada yang tahu. Iya. Enak, enaknya kebagian. Mana? Nombok. Nolak langatu. Kocek. Dot, udahlah. Udah, gua mah nyeksa diri gua sendiri aja daripada gua diseksain mulu. Cara gua kalau diri lu bagi, boleh selawatannya gua milih motor mek-mek. Itu yang pantatnya lebar. Yang pantatnya lebar enek. Kamu udah ganti? Mana tetangga gua punya motor pecah. Itu pecah, pantatnya lebar itu. Udah ganti? Udah ganti nggak Selangnya sombong. Eh, itu dulu namain motor. Apa? Dulu mau motor truk. Woi, bongkar. Si De sampai ke capi asem. Hahaha. Woi lah. Der, Ya, badan dirimu yang besar aja kalah. betul. Apa diriku yang kuntet? Oh, tidak. Aku tidak kalah. Tidak kalah. Coba katakan padanya. Oh, Bur. Siapa yang mau balap? Badan gede sama perempuan kagak laku, sial. Gua udah mesen peletasan 16 meter kalau dia kawin. Gua mau sundutnya di kupingnya, Di. Biar berapa budak sekalian nih anak penjadah. Main bilang pangkalan, pangkalan, bilang aja kebon mangga tolol. Gua diajak kasrak, usuk katanya gua menandur ke dalam jadah. Kata juga ngikutin Sherlock. Iya. Lu hidup Sherlock. Pala lu kemarin di Gunung Sindur masuk kuburan semua masih lewat kiri. Ih, gua masuk ke dalam kuburan. Bukan nama lu nani ikut lu. Gua iya no dia no. Gua masuk kuburan, Anda 50 meter belok kiri, udah tahuan di kuburan. Mentok di pohon kepuh, belok kiri, gua balik tanah. Sial. Segala gua dibohongin Cang Google. PA. Gua mah kan seumur umur kagak hidup sama Sherlock. Google geblek, Iya. yang ngikutinnya tolol. Yang ngikutinnya tolol. Makanya kalau mau pimpinan jangan salah. Salah dibacok lo. Kemarin begitu juga. Kemana? Main di kebon cau. Kebon jauh. Ini janur udah ketiup angin. Nah. Tanda panahnya ke bawah. Meter belok kiri mana gelap kebon tosin. Remjadah. Google kalau kagak tahu jangan nanyain gue, jangan nyuruh gue liwat. Udah tahu Google pelek, percaya. Gua rasa juga si Rohmat kagak hidup kan Sherlock. Ya, wakil. Udah, gua udah ngadu, gua udah berantem. Sedikit banyaknya gua udah dilihat sama orang kebon mangga. Lu udah. Bolehan gua. Sekarang giliran Nah, gua. sekarang giliran lu Nah, dah. Lu berantem, gua berdamai. Lu berdamai. Bagaimana enaknya gua sama pimpinan? Pengen tahu lu. Iya, pulang gua gak gonceng. Dasar bareng-bareng tolol. Iya. Geblek. Enak aja lu. Jaro orang main seruduk aja geblek lu. Ganti lu. Jadi giliran gua. Giliran lu. Minggir. Perasaan mah nggak enak der ini. Giliran gua. Kalau lu menang gua angkat lu. Ah, jadi pimpinan. Jir, dadah nih anak. Lu liatin bongkar nih. Ya. Siapa lu? Kawan abang. Oh, kawan gua, mundur. Waduh, banyak-banyak selawat der. Waduh, sableng pimpinan ini. Waduh. Waduh. Wadah. Gara-gara tembaga tuh. Nyobain lu jadi gocap lu. Tembaga 2 kilo. Punya orang lu timbang aja. Sampai marah-marah ke panggung. Iya. Mendadak. Bang, ini tembaga siapa? Iya. Jangan coba-coba lu. Kata dia. Jangan coba-coba, berarti gua coba. Bener. Dapat 2 kilo 180. Hei, hei, hei. Siapa lu? Setan lu. Monyet lu. Babi lu. Hei. Menek. Ini anak apa aja bahasanya pinter. Woi, bundar. Kawan siapa lu? Kawan daripada batu si Terung tung tung tung. Woi, kawan gua. Besok mau main ludruk tong. Di kampungnya mau main ketoprak ini anak sial. Mau jadi dalang aja gua udah. Mana si bongkar? Ada tuh. Bang, Kar. saya sam Kawan gua. Yang jago. kedot nerot dot. Bundar antara bongkar. Bagaimana, Bang? Sampainya lu orang berdua ke rumah tangga gua. Iya. Bukan lagi rokok yang putih. Makanan yang enak. Waduh. Kenapa pukulan yang lu sampai terhadap diri gua? Oh, begini, Bang. Iya. Memang jauhnya sampainya tepatnya, Bang. Bingung. Ibarat perahu sedang terdampar remur tolak Oh, mata iya. galanya. Ibarat anak buah abang ini sedang diumbang-ambing. Mikirin cuan. Berarti ibarat bulan tanggal 30. Nah. Ngerokok pengen putih. Betul. Makan juga pengen yang Ah, enak. udah jelas. Ah, ini begini. Bagaimana, Bang? Menghubung gua juga di rumah kagak punya bini. Iya. Lu lihat persiapan gua udah pada habis. Waduh. Cuman gua takut. Takut bagaimana? Sebab sekarang kalau kita berbuat di jalan raya atau simpang empat perapatan, Iya. banyak pihak yang berwajib. Nah, banyak polisi. Takut diberendek lo. Ini hari, lu nggak usah tunggu lama di rumah tangga gua. Maksud abang? Berangkat kita ke pasar, Ah. cari duit. Oh, cari uang. Bila mana ada orang kaya, ambil uangnya. Sekelebat ambil. Orangnya kita bunuh mati. Karena kita bunuh mati. Iya. Kapan waktu? Ini hari nggak usah tunggu lama. Ah, bagaimana? Punya usul. Apa? Ini sebenarnya gua mau ngetes ilmu yang lu kasih. Nah, Kemarin abang-abang lewat daratan, gua mau lewat atas. wah, anak buah yang jago. Ayo, gua liatin. Gua mau terbang. Ayo. Iya. Ayo. Iya, terbang. Awas. Ibu bener mau terbang, awas. Iya. Baik, up. Wait. Iya, baik. Terbang ke atas. Ibu bener. Iya, wait. Iya, awas. Terbang ke atas. Iya. Iya, awas. Awas terbang, awas. Gua sama mata gua sampai pelotot. Rem dada kali anak gua bener nih jago. Gua gitu habis minta jalan. Sial. Baik, ini hari ikutin anak gua. Sampai di mana dia? Iya. Ramdhani sebutannya asli Serang Banten tempat tinggal. Ingat si Ramdhani, belasan tahun menjadi seorang keamanan di rumah janda kaya. Ini hari menjadi seorang keamanan bukan sendiri, melainkan berdua dengan Bang Mando. Baik ini hari. Sebelum dia tengok dia punya pekerjaan Irfan dapat bagaimana. Tengok Bang Mando, berangkat. Bang. Komandor. Saya Bang, nyampe. Si Ramdhani kawan abang. Oh, Ramdhani. Iya. Waduh. Semenjak sekarang darah atas nih anak nih. Datang bukannya bawa yang enak masih kepelan. Maklum, kita kan jiwa seorang keamanan. Waduh. Takutnya abang ada yang lupa. Wah, Jadi lu pengen tahu peta itu pendapat gua. Betul. Waduh. Ramdhani, Iya, Bang. maksud dan tujuan lu datang ke rumah tangga gua belum tahu. Oh, jadi abang belum tahu. Gua udah pasti. Jadi begini, Bang. Datangnya saya ke rumah tangga abang. Nggak lain nggak bukan menanyakan soal pekerjaan kita. Oh, soal pekerjaan. Karena kita cuti udah terlalu lama. Kita cuti izin seminggu, ini sebulan kita belum nyampe. Betul. Saya khawatir sama majikan kita. Ramdhani, kita yang namanya seorang jiwa seorang keamanan. Betul. Kita kerja di rumah janda kaya. Betul. Dibilang kita udah punya tanggung jawab. Betul. Ramdhani. Iya, Bang. Ini hari lu nggak usah lama-lama di rumah tangga gua. Maksud abang? Kita tengok majikan kita bagaimana kabarnya. Kapan waktu? Ini hari. Ayo. Ayo. Ayo, ini hari. Tengok majikan gimana kabarnya. Punya orang tua kerjanya di luar negeri. Ditinggal mulu saya mah sama emak baba saya. Maklum saya mah orang kaya, tinggal di sini sama adik. Punya centeng udah 2 minggu ini belum datang-datang. Ngomongnya mah pamitan mau panen. Belum datang ini. Mel. Duh, adek saya lagi ngapain ya? Dia mah kerjanya belajar mulu di dalam noh. Mel. Gua ilah. Empok lagi manggil atuh geroin apa panggilannya? Itu kan Meli lagi belajar di dalam. Oh, lagi belajar. Belajar apaan? Belajar ngituin laki. Ngituin laki? Gimana caranya nih kalau lelaki ngasih duit ke kita gitu. Oh, gimana caranya biar lelaki ngasih duit kita? Lalu punya cara kagak? Punya. Apa tuh? Manisin. Manisin? Iya. Oh, dirayu? Iya. Wah, emang dasar keturunan dongdot emang. Punya apa? Punya perek. Iya, itu makanya ajaran punya sih begini. Ini adik saya ini. Tuker tambah. Oh, sama motor ini yang gede. Kata dia sama saya bareng kali itu. Lo katanya nah, mau tuker tambah. Nukernya pakai apa, Bang? PCX. PCX. Jadi harganya segitu, berarti jadi dikit amat. Lo mau nggak lo katanya mau ditukar PCX? Biarin gue naik PCX lo sama dia. Kata dia sama adeknya apaan kali tukar-tukar. Kalau mobil 5 mah nggak apa-apa, Bang, saya tukar lah. Ini ngomong-ngomong apa, Mang Centeng udah 2 minggu ini belum kemari. Udah ada kabar apa belum ya? Telepon kagak, WA kagak, kagak ada ceritanya ini Mang Ceteng. Emang kadang-kadang Bang Ceteng malah kekurangan apa kali. Ini ngomong-ngomong lu masak apa di dalam? Saya masak ikan asin, lalap jengkol, sama ini sambel. Oh, lu nyambel? Di pantesan kayak. Waalaikum nyambel. Waalaikumsalam kok. Waalaikumsalam. Lalu dari mana aja, Mang? Udah 2 minggu ini, aduh. Ya, gimana sehat? Sehat. Mana majikan janda semua, dua-duanya. Ini ngomong-ngomong panen, atau bawa-bawa beras apa kemari deh. Bukannya panen, saya di rumah lagi banyak kondangan, Nyonya. Oh, jadi duit tuh habis buat kondangan? Habis, kondangan banyak, duit nggak punya. Emang pegel bangsa ada. Atau punya Mang Centeng mah, atau inget-inget sama majikan, bagaimana ini? Ini begininya. Sebelumnya saya minta maaf atas keterlambatan saya. Ngomong-ngomong selama saya tinggal ada yang hilang? Alhamdulillah. Semua nggak ada yang hilang, cuman ono rumput udah tinggi-tinggi. Rumput udah tinggi-tinggi? Iya, udah 2 minggu lu kagak pulang, kagak ada yang maprasin maksudnya. Rumput, ilok kita centeng, motongin rumput. Kalau kata orang mah rumput tetangga katanya. Waduh, makanya gua mau kerja di sini betah, biarin gaji kecil gak. Jangan ditanya. Orang majikan janda semua. Ini ngomong-ngomong lu capek mau dikopiin kagak? Nah, emang dari rumah saya mau Bang Mandor belum ngopi, bukan begitu Bang Mandor? Iya. Oh, jadi lu pengen diseduh? Buset, diseduh. Lah tuh pada melepuh. Itu yang diaduk-aduk. Kopi. Oh iya. Cap Maksudnya kapal api. Kopinya. Iya, boleh, boleh, boleh. Batang Marta, Batang Beno, Mandor Kumis, RT Mamat. Ayam jago jangan diadu, kalau diadu jinggirnya merah. Ayam jago jangan diadu, kalau diadu jinggirnya merah. RT milih jangan diganggu, kalau diganggu yang punya marah. Bang Marta jangan diganggu, kalau diganggu yang punya marah. Papi, papi. Buat Yait, Kianyo. Padi lulut si padi mayang, Yait. Buat Kianyo. Padi cerai tangkai ladanya. Nggak boleh. Padi lulut si padi mayang, Kamsia. Padi cerai tangkai ladanya. Nggak boleh. Sedang Bang Marta. sedang disayang. Bang Marta. Bercerai muda kita kawin lagi. Jangan, no. Sedang diturut, sedang disayang. RT Mamat. Bercerai muda kita kawin lagi. RT Mili. Buat RT Mili. Bang Marta. Bang Ucok. Buat Bang Ucok. RT Mamat. Asik, asik. Asik. RT Mamat. Pak RT Mamat. Hey. Terima kasih. Tekukur mati tergantung, sudah jatuh menimpa karang. Bang Bule. Tekukur mati tergantung, Bos Bule. tergantung. Bang Bule. Rasa hancur sama Bang Bule, punya Bang Bule diambil orang. Rasa hancur sama Bang Bule, punya Bang Bule diambil orang. RT Mili. Buat Bang Sandi, Bang Ucok. jago jangan diadu, diadu jenggirnya merah, baju hijau jangan diganggu, kalau diganggu yang punya marah. Baju hijau jangan diganggu, kalau diganggu yang punya marah. Bang Ucok. Bang Marta, buat A Ucok. Rambut panjang saya sisirin, ambil senapan tembak buaya. Rambut panjang saya sisirin, ambil senapan tembak buaya. Bang Jamrut, saya bujang saya pikirin, sampailah kapan sama Bang Jamrut. Abang bujang saya pikirin, Bang Jamrut. Mana Bang Jamrut? Hey! Kokoh. Satu dua si kuda lari, tidak sama kuda yang belah. Satu dua si kuda lari, tidak sama kuda yang belah. Satu dua gampang dicari, tidak sama Bang Ucok seorang. Satu dua gampang dicari, tidak sama abang seorang. Iya. Gimana Centeng? Enak nggak kopinya? Udah saya kopiin tuh. Manis ya kopinya ya? Nih ngomong-ngomong begini Mang. Mamang kan udah lama nggak pulang datang ke rumah saya. Sekiranya perabotan dapur udah pada habis. Iya. Jadi ini kita mau belanja yuk. Mau ke pasar? Iya. Itu tenang, selama ada tengdor, saya kawal di belakangnya. Iya, pokoknya tengdor ngikutin saya. Iya. Udah, kita nggak usah lama di rumah. Kita berangkat yuk. Ayo pasar. Centeng. Yuk. Yuk, ayo Kak. Ini hari tugas kita ngawal juragan. Majikan ya. Abang hati-hati. Ayo kita jalan. Piring lah pinggang nona. datang. Makanan nasi, aduh sayang, kakakmu turun. Satu dua, si kuda lari, aduh sayang. Ya kalau tidak sama memang kuda-kuda yang belang. Ya satu dua memang saya gampang-gampang dicari. Satu dua gampang dicari. Tidak sama memang punya seorang. Papan rapat, saya rapatin adunan. Ya kalau sudah rapat memang ke ruang-ruang. Ya kalau belum dapat memang Bang Marta, saya dapetin Bang Marta yang dari Pekayo. Belum dapat saya dapetin Teh Mamet, sudah dapet Teh Mamet, dibuang-buang jangan. Layang-layang, aduh papi Beno mami Sinta. Layang-layang, terbang melayang, Cileli cinta. Jatuh di kongsi Cipinyo tergambar wayang. Siapa bilang Bang Surya tidak disayang? Anak satu Ko Edi semata wayang. Aduh, akhirnya sampai juga ya, Kak. Mang, kalau ngikutin jangan jauh-jauh, Mang. Udah tenang sangkutin belakang. Perjalanan kita bentar lagi mau nyampe. Mungkin ini pasar udah mau mulai buka. Jadi begininya. Hah? Tadi sebenarnya saya sama Bang Mandor belum kenyang ngopinya. Oh, terus? Saya mau ngopi dulu lagi. Oh, jadi lu mau ngopi lagi di warung kopi. Lu mau ngaso? Ya udah, lu berdua kalau emang pada mau ngaso, gua mau. Sekarang begini, kalau ada sesuatu terjadi, detik bumi 3 kali. Oh. Tengdor bakal nongol. Oke. Pokoknya ntar kalau ada apa-apa saya telepon ya. Iya, benar. Ya udah. Ya udah. Pasar bentar lagi mau buka. Cabe, bawang, kemeri udah pada habis. Yuk, kita belanja. Senangnya dalam hati kalau beristri 3. Bareng jadi gua nggak denger mati, gua tumbuk ngaso-ngaso. Nong, saya Bang. Oh, erahnya anak. mangga muda dirujak beduk subuh nggak bakal senep. Bawa jangan ya anak dek. Mau kemana? Hah? Bang, Tenang. ini abang ngomong-ngomong emang tukang panggul. Hei, hei. Bang, abang jelek amat. Coba lu telepon Sangrila kamar 2-0-in. Apa jasa gua? Wakil yang ngajarin remjada. Tenang. Det ojek 3 siapin ini hari. Ini anak kalau belum gua bikin lemes, gua kagak kasih ngaso-ngaso. Ini lelemes ngapain, Bang? Hah? Lelemes ngapain? Lah! Duduk antri yayasan lama lu datang. Ayo, Hei, antem ini anak ajar. Dihadap. Siksa telanjangin. Begini rasa nasib malah jadi begini, badan hidup rasanya mati, tidak disangka yang punya diri. Layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi mami Sinta tergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Anak satu semata wayang. Minta ampun seribu ampun, jangan sampai saya dipukul. Apa jangan? Ayo. Papi Beno. Mami Sinta. Aduh sayang, layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, jatuh di kursi digambar wayang. Aduh, layang-layang, aduh sayang. Layang-layang terbang melayang. Bang Warta, RT Mamat, RW Mili. Galang jatuh di kursi. PRW. Mana sih? Jatuh di kursi Pak RW. Aduh sayang, digambar wayang. PRT Mili. PRT. Aduh, siapa bilang aduh sayang. Bang Warta. Ini tambahin. Siapa bilang Bang Marta tidak disayang? Jarodi. wabarakatuh. RT Maman, anak kelas 1 Pak RW. Aduh saya semata wayang. Di Padang. Gadun padi lulut RT Mama. Mama Marta Ji, biar adil. Padi lulut si padi maya. RT tambahin. Kalau saya padilah cerah. RT milih padilah cerai Pak RW. Aduh saya padi maya. Ngenaheun. Nyampe. Ngenaheun. Aduh, Mang Cunteng dari mana? Aduh, hampir-hampirnya saya diperkesa. Waduh, yang mana yang kenanya? Dikit. Dikit, nggak mentok. Tengahnya tunggu di dalam. Hei, hei! Siapa saudara berani menghalangi gua punya perbuatan lu setan? Oh, jadi saudara Ram bertanya jada. kepada saya. Iya. Lu kenalin. Si Somat Esia Ramdhani, anak Serang Banten yang ada kedua. Ramdhani. Sebagai apa lu berani menghalangi gua punya perbuatan? Lu belum tahu. Iya. Orang yang lu banting, yang lu seksa itu adalah gua punya mujah. Why? Berarti malam ini lu duduk menjadi seorang keamanan. Why? Malam ini keamanan matinya gue bikin nyender. Saudara. Kenapa? Tenggulali beko kerabat jalannya ke rumah nyonya. Terus? Malam ini ada centeng sama mandor katanya jago. Sebelum gua bunuh mati sobat siapa punya nama? Mantap gua mati orang kalau ketemu namanya. Lu kenalin nih si Ramdhani. Anak Serang Banten yang ada duanya lu. Ramdhani anak Serang Banten. Betul. Duduk menjadi seorang keamanan punya tanggung jawab yang dikatakan tiap bulan makan gaji. Udah pasti. Jangan lagi setetes darah. Sehelai rambut tetap lu mau tanggung jawab. Itu tanggung jawab. Ramdhani. Ada apa? Undur-undur jalannya mundur naro belati di tengah sawah. Ini hari keamanan kalau sayang nyawa gua bilang mundur. Daripada harus mati di dampal tangan gua. Kita suruh mundur kok. Saudara, lu kenalin si Ramdhani berguru di tanggal 1 diganti harinya hari Sabtu. Ngomong depan si Ramdhani jangan kebanyakan gerata-gerutu. Kenapa? Maju sedikit pala lu gua pendam di bawah pohon pisang batu. Why? Ramdhani. Ada apa? Berapa dalam kali Palembang gua berani tebar jalannya? Berapa banyak keamanan ilmu di pinggang? Nih si Benot yang menjadi timpalnya lo tahu. Ramjada. Ayo, mundur. Siapa namanya? Bat Bendot udah nggak ada duanya. Simpang 4 perapatan yang pegang lu tahu. Wah, ini nih sebuah Ya. Bendot. Ya. Jalan-jalan ke pasar Rebo. Ai. Waduh. Si Bendot gini hari jangan suruh jadi jago. Lebih baik suruh ngangon kebo. Wah. Jago disuruh ngangon kebo, remjada. Cakar. Kompa-kompa air di laut lobang lindung gua pancingin. Ini hari kalau gua ngomong jangan coba-coba nyaut. Ntar 2 lobang hidung bakal gua kencingin. Saudara. Kenapa? Kenalin. Gua anak bulak bong. Kalau malam tidurnya di gerbong. Iya. Ngomong depan gua jangan terlalu sombong. Why? Sedikit perut lu gua bikin bolong. Why? Perut gua mau dibikin bolong. Ramdhani, tanah lapang jalannya lega. Ada kahar rodanya tiga. Ini hari di depan gua jangan banyak laga. Nih pukulan gua bakal nyeplos di hidung iga. Oh, boleh kalau lu bisa. Ada, Ben. Kenapa? Mundur. Siapa mundur? Lu. Gua, mending lu yang mundur. Siapa? Lu yang mundur. Pantangan ke gua. Sayang disayang. Dari mana mau kemana? Wayang mana, wayang mana, wayangnya sinar abadi. Hei, yeah. Hei, sinjang kirut jatining wayang. Iya, wayang, wayang mana? Hei, bekal pati kutem, cincang kirut jatining wayang. Iya, Aja mening, iya, aja mening. Hei. Wayangnya sinar abadi. Awas. Mami Sinta, terima kasih. Udah tenang. Biarin. Ini anak mukanya kayak burung hantu nih anak. Kenapa lo? Apa lo? Kenapa? Mundur. Mending lu yang mundur. Siapa? Lu balikin harta majikan gua. Gua udah bilang. Kenapa? Gua pantangan. Kalau gua belum kasih. Kering, lawan. Ayo mau basah apa mau kering? Lalu. Boleh. Kering. Ayo. Lihat nih. Ayo. Ukurannya aturan di tangan kiri masuk wasada wasani. Gua bikin tuh anak remjada. Segitu doang keamanan. Oh, dia boleh kagak gua suruh matiin, gua matiin tuh anak. Waduh. Remjada. Bagaimana bang? Duit yang udah ada di kapal tangan kita. Ya. Ya. Udah ini hari kita berangkat Tanjung Pasir, kita nginep. Oh, kita tinggalin nih. Kita berangkat. Joran siapin joran. Nah. Kepila. Digusur. Udah kagak ada pila sekarang mah bagas. Diuruk. Ayo. Ayo. Ini hari berangkat kita ke bentengan. Mana nyeri, nyeri, nyeri tei perhati ditambelarkan menal mual to eling-eling aduh alayu kabinatoi pergi pagi pulang beduk subuh aku capek papi benok bukain pintu ku tak mau terus begini aduh ciati kabinatoi nyeri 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 ubaran biar berantakan Koko Budi mati penasaran mumpung masih muda belum punya keturunan lebih baik cerai tapi Beno Yuda sayang. Banyak. Susah amat nyari duit lah. Bini mah taunya keriting-keriting aja. Hari ini. Tuh, alhamdulillah wa syukurillah kalau ada mah tambahin lagi lah. Kalau ada. Segini gak kita harus bersyukur. Iya. Pajak mah begitu, Ci. Asal makannya cukup, rokoknya cukup, kerjanya kompak. Kiranya jangan rokoknya kurang, ngopinya kopi kurang, yang ngeruang aja mulutnya. Minta kopi katanya. Sial. Lagu Gua di panggung. Udah. Belum, mana Ya. kopinya belum datang. Lagi bikin dulu. Assalamualaikum Bang. Salam. Pada di sini pada sehat. Sehat. Pada ngapain ini? Tua-tua masih pada manjak aja. Jangan suka manjak dong, manjak matinya dibakar. Kalau gua daen digoreng, Mama. Alhamdulillah kali ini jumpa lagi bersama saya Cantel Hermansyah Radio Republik Indonesia. Jabatan saya di sini Ci, Kode, Bapak, Ibu, jadi bujang saya. Bujang nganggur. Sekolah sama pinter saya, sekolah pertama di SD tamat pindah lagi ke SMP, SMP lulus saya pindah lagi ke SMA, tamat-tamat saya di S Lilin. Aduh, ampun. Kerja sama orang kaya begininya nih. Kita kagak urus. Orangnya mah duda, majikan saya duda punya anak satu. Iya kasihan si Lastri. Kemarin nanyain emaknya aja. Bapaknya, bapak gak susah. Kemarin saya mau amprokin sama si Asi, nggak mau. Iya, si Asi kenal lu. Ini yang tukang ngopak. Tukang rendang. Iya. Bang, minta lagu bang. Ada lagu. Saya mau minta lagu bang. Ini anak dia mah sakit gigi lu. Sial bayaran kurang goceng mengotot lu. Gua minta lagu. Lagu apa? Lagunya dangdut. Dangdut, lagu dangdut. Coba nadanya dulu. Ambil nada dulu. Nada saya di W. Di W, W, di W, W. Dari W pindah ke C. W, C itu mah ya. C dah, C, C, C. Depannya C. Nah, belakangnya bok. Cebok. Nah, lu kok apa dek? Di 2000. Sial amat tuh anak. Atau ini gua kagak nyebrang eretan. Ya segini gak, alhamdulillah bersyukur aja manusia mah. Kumpulin aja. Nih, minta lagu. Dibui buat kode saya nah. Lagu budak. Gara-gara nyolong ayam dibui, minta lagu. Atau besok mah pulang. Ya, minta lagu. Dibui, Bang. Nadanya jangan tinggi-tinggi. Ya. Main unjuk-unjukan nah ya. Yuk. Nah, hey, hey. Buat Bang Somad, Bang Ojos. Hidup di bui bagaikan burung, makan di antri nasinya jagung, tidur di ubin pikiran bingung. Apa daya badanku terkurung, terompet pagi ku harus bangun, tiada lupa sarap nasi jagung, mau merokok pungutin puntung, mau mandi tidak pakai sabun. Yeay, Bang Ojos, buat kode, buat Cide. Buat Bang Somad. Nah, makasih Ci, makasih Ci. Oh kawan, dengar laguku ini, hidup di bui menyiksa diri. Jangan sampai kawan mengalami jiwa hidup. Penjara Tangerang. Masuk gebuk pulang tinggal tulang, karena kerja secara paksa. Tua muda turut di sawah. Nah, iya begitu. Nah, aduh, hebat ya. Hebat ya. Biasanya pakai celana anjing loh. Pakai begitu. Legging anjing. Neng dari mana? Ye, gagu tuh. Anak salah makan obat kali ini. Orang kaya mah pakai sepatu apa jangan nyeker, mana kakinya kanan semua. Jangan ketawa. Tabokin lu, bapak kagak ada bapak. Kata gue jelek asal lu. Kalau gue demen, kalau gue cakep lu demen sama gua. Kapan demennya gua sama lu? Lu kemarin. Jauhan ngapa? Bawa ikan asin mulut lu. Ada yang mulut bau ikan asin. Wah, lu mah ikan asin rendeman sebulan kali ya. Digoreng. Udah terserah lu mau orang kaya, gue mau orang susah. Kita balik bego, itu mah gue yang ngomong. Oh iya. Lu nya kelamaan. Tadi kamu lagi ngapain? Nyanyi. Hah? Nyanyi. Apa? Nyanyi. Orang gue lihat lu nangis sih nyanyi. Buset, nyanyi menangis sama. Beda. Tadi gue ngeliat lu kegulingan ngapain? Ya itu mau kegulingan lagi kegatelan kali. Ada merki dah. Apa merki? Tangan lu ngepel semua ada apa? Wah, tuh gue mau dibagi orang sini saudara gue semua. Sama siapa? Gue mah kalau jatuh di sini nggak bakal belangsak. Oh, saudara? Saudara gue semua. Teh lu ngapain ini lagi mungutin aqua? Ay, astagfirullah. Jangan malu-maluin majikan. Ya, tapi daripada kagak ada duitnya. Itu berapa duit? Hai, tolongin, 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 tolongin. Salah, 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 salah. Kemana pindah? Salah, tolongin. Yang diam. Kabel doyan amat kabel lu. Iya nyangkut nyang. Kabel mah kecil. Habis. Mendingan batu baterai gua. Batu baterai gua mah kecil agak baterainya. Itu. Isiin baterai mah batu 3, waduh nyalanya. Baterai ABC. ABC. Baterainya kalau udah kenyenter, waduh. Mendingan enggak pakai SGM. Apa SGM? SGM. SGM apa nih? SGM. Ya apaan SGM? Singkatan SGM. Nah. Coba lu pikirin. SGM S. Ya, ayo. Gua tungguin. Pokoknya mah sampai bisa lu gua kasih duit. Ya, gua mah kagak sekolah sih. Hah? Gua mah kagak sekolah. Makanya goblok hidup lu. Kalau gua pinter gua ngapain jadi orang susah? Semua manusia hidupnya susah dulu baru kaya bego. Ya buset lah bego. Lah kan gua orang susah dibego-begoin. Masa iya orang kaya langsung ngelonjak kaya? Goblok. Atau dia kesama ngebuang keringet. Lu ngomongnya kayak orang pangkalan. Hah? Kayak orang pangkalan. Bekas sih gua. Sedikit kaya. Iya. Jeksi mah deksi. Jeksi mah jeksi. Barok mah bagon ayah. Iya. Begitu aja. Sial amat lu. Itu lu di tangan ada apa? Dibagi sama kode. Iya dibagi berapa duit? Gue dari tadi nanya berapa duit, berapa duit. Oh ini yang biru apa ini? Itu merah, merah. Ini gue dibagi tuh. 200. Buset 200 lu mungkin kemana gua? Sial lu. 300. J 20. 22. Lu bagaimana merahan tadi dikumpetin? Gua ngeliat. Di mana? Tadi. Yang merah bukan duit. Apa? Itu kaos forum. Seragamnya. Nih pemain. Neng, hiburan yuk. 300.000. Hiburan yuk. Ah. Hiburan belajar nyanyi yuk. Ah. Belajar nyanyi. Nih gua di sini. Oh, kelewat. Kapan orang kaya? Gua mah nggak mau deket-deket bawa ikan asin. Kapan orang kaya geblek nih anak. Nih, ah. Belajar nyanyi. Kita menghibur kode, cide. Nih enggak gua ngomong, lu pakai mulut lu pakai apa itu? Makan anak ayam siapa? Ih, emang dari sononya. Apa ini tuh anak ayam orang? Perawan pantatnya lembek amat. Ih. Weh, gua mau perawan nggak? Ini kalau dipakai nguleknya doang. Iya tah. Iya. Mau nyajalin nggak? Nyanyi. Jajalin nggak? Hah? Jajalin nggak? Apanya? Mau jajalin? Embung lah. Jember gua ngeliatnya. Kayak TKC lu. Minta lagu cepetan. Lagu yang enak, yang kira-kira ada diresapi sama orang. Yang lebih enak ada sawerannya. Iya. Ya, buat kode, buat side barang Sinar Abadi untuk Anda. Ajarin gua. Pinter amat loh. Bos bule, mana bos bule? Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya berserta dia tercinta. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi, kita duduk bersorak-sorak. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar, keroncong, piu, jangan lupa bawa andu. Tanjung Perak, tepi laut. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang, terangnya sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama aku duduk dengan bimbang, datang kawan saya berserta orang tercinta. Mari, mari, mari kita pergi Tanjung Perak, pesan satu taksi, ramai-ramai bersorak-sorak. Tanjung Perak, tepi laut, siapa suka boleh ikut, bawa gitar, keroncong, piu, jangan lupa bawa andu. Tanjung Perak, tepi laut. Satu, dua, coba. Gue mah kalau ada bapak lu tanggung jawab nih. Nggak sangka suara lu bagus. Besok ikut gua. Gue mah kalau ada bapak lu tanggung jawab. Tenang itu mah. Ya. Besok. Terus kenapa berhenti? Terus. Udah kan? Udah kan? Kantel? Diajarin apa anak gua? Nyanyi. Buat di sekolahan. Oh. Bohong pak, bohong pak, bohong. Bohong kata tadi dia. Bapak lihat goyang-goyang, joget-joget. Kata si Cantel begini. Kenapa? Bapak lu juga dapat emak lu boleh di dada. Kata siapa? Kata dia. Cantel, ya, sini. Lu ngagetin dia. Kaget, makan nambah. Lu ngomong apa sama anak gua? Kagak ngomong apa-apa kan? Kata anak gua punya istri katanya dapat dari dadap. Pen tadi ngomongnya begitu. Lu salah dengar. Malu orang pondok dadap. Pondok dadap lu tahu nggak tuh? Pondok dadap, pondok dadap. Pondok dadap mana lo? Itu pondok dadap dekat rumah si Ferry. Men kedau sono. Apaan? Oh. Bukan jadi dadap, bohong nggak? Saya diajarin sama si Cantel. Sama si Cantel. Iya. Bagus. Buat di sekolahan. Tel. Bohong, bohong. Lu kan sebagai bujang gua. Iya, iya. Gua walaupun gua seorang juara. Iya, iya kan. Dulu gua juara, sekarang usaha gua udah lain. Iya kan? Bandak kerbau. Ini begini kan, iya. Saya bingung sama Lastri. Kenapa? Jantel, pantasnya kayak orang-orang ada yang pada punya emak tuh. Siapa? Ada yang disayang. Ya, bener, Pak, bener. Saya mah nggak punya kata dia. Lastri. Ya, Pak. Apa? Anak papa nggak dua, nggak tiga, melainkan satu. Oh. Memang kalau papa perhatikan setiap hari selalu duduk banyak ngelamun. Sebenarnya apa yang kamu pikirkan, nak? Ini mau ngomong. Sekarang mah begini Pak. Iya. Lastri mungkin lama mungkin dewasa. Betul. Lastri mungkin lama mungkin mencari kehangatan seorang ibu. Iya. Udah berapa belas tahun Pak, Bapak hidup sendiri, nggak ada yang ngurusin. Nanti suatu saat Lastri punya suami, apa Lastri yang ngurusin Bapak? Kan nggak mungkin Pak. Lastri. Iya Pak. Bukannya Papa nggak mau berumah tangga. Kenapa Papa sayang sama Lastri, anak Papa satu-satunya? Iya Pak. Lastri ngaku ibaratnya. Iya. Siapa sih orang tua yang nggak sayang sama anaknya? Betul. Sekarang begini, Bapak makin lama makin tua, benar Bang Centel? Benar, benar. Iya. Makin lama makin nih, siapa yang mau ngurusin Bapak suatu saat saya berumah tangga? Tuh, benar. Jadi juga. Kamu mengizinkan bahwa Bapak ingin saya berumah izinkan tangga? Pak. Saya izinkan, nggak usah mandang fisik dia gimana. Iya. Dia mau susah, mau tinggal di jalanan, yang penting Bapak bahagia. Saya juga bahagia. Iya, bagus lah. Kalau kapan Lastri anak Papa mengizinkan Bapak harus berumah tangga. Sebenarnya Bapak bukannya nggak mau berumah tangga karena Bapak sayang sama Lastri. Karena ini kehendak Lastri mengizinkan Bapak ingin berumah tangga, baik. Akan Bapak turuti ya nak ya. Iya Pak, jadi biar bisa ngurus Bapak. Iya benar juga itu. Biar ya. Ibaratnya bisa nemenin Bapak selagi masa tua Bapak, iya. Kan gitu. Tel. Ya, saya. Buat apa rumah iya. Gede Pak Centeng ya? Bener. Lu punya kenalan nggak? Neng istirahat di dalam ya. Ya jangan kemana-mana. Hati-hati ya nak ya. Jangan ngayap ya. Jangan ya, hati-hati. Belajar ya. Sapodo amat. Jangan banyak ngelamun ya nak. Nggak punya emak jadi begitu ya kan? Iya itu si Lastri anak gua. Iya iya. Makanya dia ngelamun. Iya iya. Karena ditinggal kepada orang tuanya yang bener. Perempuan. Iya iya. Maksud tujuan dia, gua ingin suruh kawin lagi. Gua bingung Tel. Iya iya. Sedang gua kan belum kenal di mana cewek yang baik untuk gua. Nah. Barangkali lu punya kenalan? Dulu saya ingat-ingat dulu di mana ya? Ingat-ingat coba. Wah iya saya punya kenalan. Di mana? Anaknya cakep. Yang dia siapa? Dia kata cakep enggak, dia iya. kata enggak juga cakep kan? Ada Nenek Saman. Anaknya Nenek Saman? Anaknya. Oh jadi anaknya Nenek Saman punya anak? Iya. Janda apa perawan tuh? Janda. Oh janda, iya. Pernah saya lihat. Kalau nggak salah ada 3 bulan. Iya. Tahu kemarinnya udah kawin atau belum? Cuma nggak tahu. Oh jadi lu ngeliatnya waktu dulu. Iya. Ini mah coba-coba aja kita iya. lihat ke sono ya. Ya udah kalau begitu, kalau kapan lu punya kenalan, iya, karena iya. si Lastri pengen bener bahwa iya. gua ingin berumah tangga. Ayo coba kita lihat aja iya, ya. Kemarin mah saya lihat dia iya. ada yang lancongin. Terima kasih Bang Kevin yang punya iya. kosan melingbing. Tuh. Kemarin-kemarin mah ada yang lancongin. Iya. Tuh si Kasmin bolak-balik aja ke sono. Tuh. Saya yuk. Takut doang dia pengen sama dia. Udah. Yuk, kita berangkat. Namanya pacar mah belum pugu jadi. Oh iya iya. Kita lihat aja. Ayo, si Lastri biarin di dalam. Udah biarin. Yuk, berangkat Tel. Ayo. Ayo kan. Perkosa bunting lu. Demen sama gua kali. Gua mah nggak mau kami panjak. Paling cukup pego. Iya tah. Sekarang mah janda gua. Punya laki meriki mah dasar pengen nonton. Nete dulu. Berbagi nete marah-marah. Mau gua motor. Apa lu rantai pajak? Di demen gua ini jangan. Yayasan udah tua mah nggak boleh. Nggak punya laki saya. Umpannya ringan, umpannya. Udah. Saking lu jangan aku punya laki lu. Udah. Dalam kopi nggak laku-laku nggak ada. Diam, setan. Perkosa lu. Punya anak janda semua orang nggak ada. Punya janda, punya laki meribet ih. Udah kawin kemarin. Hah? Tapi becak ini. Jepre. Becak becak. Mana Edi? Oh, iya. Ketawa dia. Edi, ada kali goceng mang. Udah, lanjut dah. Masih 2.000 gua ditelanjangin. Lewer pakai. Hah? Enggak, kok cuci-cuci kok. Tuh, ikan maaf ngerempang sekarang mah. Ya, kadang gua mau ngadu kali gua nih. Ini yang belakangan ngasih kecil amat. 3.500. Mau goceng-goceng. Belum, masih banyak. Yayasan 360. Bini. Apa salahnya anak? Cari itu. Jangan dikantongin gua bini. Pengejek minta kopi, pengejek. Ade kopinya. Mak, minta kopi, Mak. Belakangan 2000 sekian sih bener. Yayasan 360. Hah? Seminggu sehari. Hah? Belum 400 lagi. Belum cincin. Lu kantongin dulu, terima kasih lah. Kalau punya laki mah. Kantongin, gak bilang lu. Punya anak saya si Rintik, stres tuh anak. Diajak kondangan, bukan makan kue, mungutin botol aqua. Saudara RT UI, RW UI. Baik, kemana tuh anak kerja ada? Udah kayak dagang kopi nggak mau. Baik. Dasar nenek-nenek geblek, bego. Orang mah anak pikirin, mati kagak bawa nenek-nenek. Bangsa, sia. Kenapa saya ditinggalin? Kan saya anak emak. Mentang-mentang anak bego ditinggalin di pasar. Mak kenapa saya ditinggalin? Oh, assalamualaikum ke apa? Buat apa gak? Ya ada mana panas. Bilangin mak, kan saya jadi janda, laki saya mati. Oh, mah gua gonceng pulang lo. Ini lu kayak babi. Pergi, babi kebun mangga. Sini, sini. Enakan juga jadi babi, duitnya banyak. Ini sakit lo. Kenapa? Kenapa? Nih kontol gua siap. Apa? Hah? Nenek-nenek tolol. Aduh palanya dipelintir, putus lu deh. Makanya kalau naruh tete di sini jangan di sini. Udah. Tete dipegang lembek begitu. Udah bangun. Mendingan ke orang tolol makan di warteg kagak bayar. Seringan domelin. Mana bini gue mah nggak punya laki, laki gue mati. Wah! Emang nggak tahu lo laki gue mati? Wah, mau gue goceng pulang. Laki gue kan tukang becak. Karena kali baru tinggi, kebalik-balik tuh mati udah laki gue. Ribut dah pulang ribut makanya. Ributnya sama siapa? Ributnya sama siapa? Hah? Kan laki gue mati. Mak, rambut emak bagus. Yang kata artis yang nyanyi begini, janda mana yang palanya botak. Wah, janda. Janda. Kebenaran bahwa ada duda, Wak. Ada duda. Iya, Wak. Orang Tanjung Pasir, Wak. Orangnya ganteng. Ganteng. Iya. Mau. Kenal kali Wak mah. Kenal. Sama empuannya, sama lakinya. Siapa? Wak Marim. Mertua gua tolong. Enak mah punya mertua. Mak, udah jangan dipakai, pala mah bagus. Kayak pantat monyet. Salah itu. Mak tadi katanya ada yang ngebagi duit. Banyak. Bakal besok yayasan, Mak. Ini ngomong malu tolol. Tuh lainnya kebeli beca satu aja pakai ngambil yayasan. Ngomong malu baru kebun mangga. Emang kenal semua orang kebun mangga, Mak. Sama beca ya mari kemari. Mak, Mak. Gua ke partai pernah naik beca gua nggak bayar. Malah? Oh, ngutang dulu ke dia. Katanya Mak janda. Cuma salah sedikit, Mak. Mulut Mak kuncup. Lu bawa bebek tolol. Mak katanya minta lagu. Punya lagu. Lagunya apa, Mak? Oh, dagang kopi kalau penuh ceban, kalau setengah 30.000. Tuh, AA, ungut. Ya lu tolol. Dasar janda. Janda lakinya mati. Sakit tolol, je. Nah, nggak mau orang saya janda. Yang mana? Aduh, pakai cincin janda. Iya. Sesak amat ini cincin. Bener aja, ribuan pak ini. Lu pakai cincin, mau 2.000. Mak, di pasar Kampung Melayu cincin begini kagak ada. Kagak ada. 2.000 kayak apa? Ya, yang ulang tahun. Engkau apa namanya? Enci. Kucing ok. Enci koki. Emang kalau mulutnya kuncup begitu ngomong. Cewek, Ngomong ki koh cing hok aja. Koh cing hok dah. Lagi. Ribet amat deh nenek. Kocing hok. Nona Yeyen. Apa? Mami Yeyen. Ini. Mami Yeyen. Nih, no, Bang Wawan. Kebeli kain putih. Jinggo, nih tolong. Jinggo. Mak, mendingan mati selawatannya banyak. Tolong, ye. Ntar kita kebeli motor pantatnya gede. Oh, motor menek. MX. Oh, MX. Mak kita gonceng. Lu mati nih. Iya. Lu bawa motor. Iya. Weng. Jatuh. Mati. Saya. Kapan sedekah mati semuaan. Iya, Mak ya. Dia mati makan di tanah di sono. Ya. Mak pengen punya duit banyak nggak? Hah? Mak nyanyi. Iya. Kocing hok. Wak. Hari gini. Belum ngopi. Udah tolong. Banyak maunya ngopi mulu. Beli nggak mau mi. Kayak emak ya. Udah. Malah gue mangsir. Tidur dulu. Kaki emak kok kanan semua mak. Malah gue mangsir pak, enakin tuh. Oh iya lagu mangsir katanya. Lagu apa? Mangsur. Bang bisa bang. Gua gampang marah kali. Ngelancong. Lagu dangdut pak, mangsir. Pegang mama dia. Kau nggak mau kali mah. Loh. Lagu dangdut mah mangsur. Mangsur. Bang abang marah diarin. Nek nyupir lah. Cemburuan kali mama. Bukan nyupir di depan gua becak gua ambil di Ciludu. Tuh. Makasih. Becaknya kenceng. Ini ngalet mengalet 1000. Itu berarti milik emak rezeki mak. Rezeki mah ada lagi nih. Juga. Tuh. Yang janda sampai ngerarang. Iya emang gembul ongko. Tek jaga tek. Lagu mangsur ada minta. Woi bayar 1 juta habis tolong. Aduh. Jaga. Woi sakit. Di jam jaga emang beneran lu tolong sakit tolong dia. Woi udah. Kiri kelam jada panas begitu pala panas. Kak, kan bayarnya masih rum pakai duit beneran. Gara-gara sini gua ke rumah sakit wasani lu. Wasani mana? Woi panas amat itu. Woi buang lah. Pelan-pelan, Mbak, pelan-pelan. Sakit panas. Oh, ini coba jajal nih ya. Nih jajal nih. Nih jajal nih. Nih besi. Mau kemana lu? Jadi gua mah bini ya bini dah. Gua ajar lu. Bini anak. Malah gua mangsur, Ci. Tadi udah lah. Bang, hei, Dek, Bang, hei. Dek. Dek, pada kongko kopi, deh. Bener. Bang, hei. Deh, bapak bagi gelas. Woi, deh. Aduh, pakai sing. Nggak mau, jangan. Aduh, bagi kopi. Nih. Belum, tolong lah. Ya ada udah digebuk marari sial. Bang. Gede awaknya. Gede amat ini peniupin terus. Ya. Dia kalau Gerau. Mak, mah mendingan mah tukang suling, Mak. Emang? Pantatnya 7 ditiup. Lagu mah ada lagu baru. Apa kalau tukang beca, Mak? Jangan ngomong beca malu tuh lagi. Lagu mah ada lagu nih kemarin gua dapat. Tang ting tung ting tang ting tung. Tang ting tung ting tang ting tung. Ting cung ting tang tung tung. Tang. Weh, lontor-lontor gua berbunyi petak-petak kayak. Sia. Wah, itu lagu apaan? Nemu di HP. Masa tutang titung? Tang ting tung ting tang botak. Ya. Tang ting tung ting tang botak. Ih, rencana. Oh, ya datang lagi tuh. Oh, datang lagi, Mak. Lewer. Tambur jamper tahu. Gua mah pasti pedes nih. Enggak ke gua makan kemarin ya udah. Kalau pemberian orang harus dimakan. Weh, sausnya banyak ya. Mana? Kita mulut mah nggak jadi kuncup. Eh, tolol. Aduh. Oi, gigi. Ini curang, jilatnya jilat. Ah, pedes di kebanyakan sama saus itu. Gak apa-apa, jandamnya bebas. Bebas, janda mah. Si kode nafsu. Kode cinta. Tang ting tung ting tang ting tung. Nyanyi. Nyanyi. Tolol. Geblek enak nih. Tuh cinci tuh. Nyanyi. Makasih Ci. Sehat. 7.000. Mau coba Mak, nanti gua. nang megang, Mak. Hah? Nang megang. Tapi kan hilang lah. Tuh, tuh, tuh. Tuh. Ya, liwat roro mau liwat tak. Si tawar. Bang, jalan lagu bang. Hei bang, gede-gede amat panjang. Wah, aku bayar ini. Kali jodoh bang, bang, hei, hei. Si tawar. Kali jodoh. Habis. Ini mah lagu, bukannya digusur. Wah nyanyi. Nyanyi. Saya? Kendang. Iya saya nggak kendang nih. Iya. Wah. Nyanyi. Iya, Wah kan nyanyi. Iya. Saya? Kendang. Nah saya nggak kendang nih. Iya. Wah. Nyanyi. Wah kan nyanyi. Benar, benar. Ribet di. Tujuh lima, 75. Mulut gua pedes. 80, 80. Apa nyanyinya? Pedes mulut gua. Dari BLB dulu. Ai, keramat. Ada kesurupan di dalam. Ternyata gua kaget sih ya. Itu apaan meledak, Mak? Nyanyi. Ai, keramat apa kok deh? Susah namanya tuh kode. Kode cek. Kode hehok. Aduh mama mulutnya kuncup. Mulut gua pedes ya. Ai, keramat apa Nona En? Yain. Namanya banyak amat. Mana mulut saya pedes jasa lagi. Kode hehok. Susah namanya tuh orang. Kode behok lah. Ai, keramat apa kode hok? Di kali angke. Sayang di sayang. Eh sayur bayam. Saya jomitin. Hey. Bener enakan nyanyi mau becam ya. Becam dapat gocap royo. Mana nih Ci apa tadi? Ci kode ing ok mama yeyen mama yeyen mama yeyen. Ya lu ngatain mulut gua mulu, ya dah. Mulutnya kayak pantat bebek, Bang. Manggil Cik Yeyen aja kagak. Mama Yeyen. Lagi-lagi. Kode hohok. Kode cihok. Mana kali ngomong nyair orangnya. Megangin apa mulu. Selamat. Kode. Iya ada kali gocap malah. Mak, Hah? doain supaya panjang umur. Saya doain supaya panjang umur, banyak rezeki, pada sehat semua orang Bon Mangga. Apa tadi, Mak? Hah? Apa tadi? Lu banyak amat lu. Keramat. Lo keramat kulon lo sono. Ai, keramat apa di kali engke. Sayang nih, sayang orang Bon Mangga. Sayur bayam, saya jumitin. Ayo. Rombongan PRKD. Apa? Jimat apa? Kode hehok. Itu nyanyi apa? Mama Wawen lah. Sama orang lupaan. Udah lah. Udah tua. Malu umur udah umur 82. Umur saya udah 82. Ma umurnya udah berapa? 82. Waduh, udah deket banget. Ya, gue tabokin lu. Siang malam kode saya tangisin. Iya kalau ketupat mama Yeye, si ayam panggang sayang. Sayang sayang adenya. Iya. 20 ke lama ngasihnya. Kurang berapa ya, Mak? Hah? Besok yayasan kurang berapa? Kurang banyak ini. Mendingan mati, Mak. Yayasannya impak. Gua tabok lu. Nyumpain mati melulu. Ntar saya nangis, Mak. Lah, lu nangis tinggal gua di kuburan lah. Terima kasih, Ci. Sehat gua mah doain aja. Kalau sing kelompet, saya yang pegang. Ya jali-jali kali jodoh, ini lagunya sayang. Jali-jali kali jodoh ini lagunya. Au, belum habis itu juga. Hah? Aduh. Mama anak galak. Iya ya, laki gua mati sih. Ma anak ini saudara-saudara saya kemana? Oh masih ada? Orang udah habis. Suaranya serah, Ma. Mama gak sama anak galak. Tuh, udah tuh. Tuh anak makan mie ayam dewekan aja, gua kagak dibagi. Hei, gua bagi. Cobain deh, cobain. Anak lolodan gua. Cobain. Anak tolol. Ini turun apa? Geblek semua. Cobain, Ma. Ini ya, ini bener-bener siapa mie ayam peranjang begitu. Mie ayam kecap. Ini bakso gua pakai tolol. Aduh, ih. Ya, kelolodan gua. Iya, Mak katanya punya bakso ya. Ih, punya. Apa keror? Baksonya hitam sebelah tuh lah. Nah. Oh, Ma, kita pengen bakso, Ma. Jangan. Ma, Ma baksonya udah hitam sebelah. Udah angus. Atau enak tinggal disausin doang, Ma. Lebih parah hitamnya tolol. Jangan lah, jangan kasih dulu ini. Mama punya bakso urat enggak? Itu. Tahuan tolol. Gua pengen aja sih gua. Ma, Hah? mau enggak ini nih? Jangan dong. Kelolodan. Taruhin dong, Mama. Ini sedikit lagi. Ini yang pintar Ma, kita mah yang tolol. ngomongnya bakso urat mah tulang mulu. Udahlah, ngomong melulu lah di rumah mah nggak mau. Ma, Hah? Apa dong? gendong. Enggak gendong. Gendong. Gua gendong. Ma. Bodoh amat enggak. Kan laki lu mati. Lakinya mati. Laki dia mati no. Cucu. Siapa lakinya mati? Cucu gendong mah cucu. Ini bagian gua ini mah tolol. Ya, cemburu gua tabok lu. Biarin. Cucu gendong itu mak. Ma, Ah, mana baksonya? Ini. Baksonya udah gak ada rasa. Alah kalau ngomong. Emang iya, Mak? Baksonya udah kadaluarsa. Ini enggak sih belum, dia masih. Enggak ada rasa, kapan lu kaleng. Aduh marah, enggak dikasih sama dia. Kan marah mah, marah kayak orang mah. Iya, enggak aku tanya. Makanya yang suka bercanda. Nah, kalau lu pengen bakso, lu ngambil golok yang gede lu cacak-cacak. Aduh mati tolong je. Riri. Iya, Mak. Itu benahin dulu dong. Nih, benahin nih. Nih, tuh benahin tuh. Biarin anak tolol ini. Mak. Hah? Gendong. Bagi duit ke. Hah? Mak tuh ini warung berantakan begini. Nah, kopi kebetulan ada. Mak, ini ada apa mereket aja? Lu dari mana? Sial, anak sial ini. Menjaga anak sial. Dari mana lu? Dagangan urusin, sial, dagangan. Dia anak dagangan menjaga kapan lakunya lu. Atuh mah didengerin recet aja, Bu. Rintik sini. Ke sini. Pakai, sial. Menjaga. Pimpinnya pimpinan lah bodoh. Mak, besok kagak dibayar kalau gue puyeng ada. Kenapa disuruh lu? Tidak jongkok-jongkokin tolol. Ada. Kemari Rintik, kemari. Ada apa? Atuh ini kita kebenaran amat punya emak bego. Tahu udah saya sumpah-sumpahin kagak mau mati itu nenek. Dari apa, Bu? Ini kayu gagabusan nih. Coba begini gua. Punya nenek-nenek begini kita gotong-gotong yuk, kita lemparin yuk. Siap. Saya mak. Ini dagang kopi mau pelajarin. Iya, bagaimana? Kalau penuh, ceban. Iya. Kalau setengah 50.000. Ih. Kan semua mahal amat yang setengah 50.000. Itu yang setengah kalau penuh kan nggak cuci. Kalau setengah sudah. Emak tolong. Aduh, pada gua koclak. Susu. Duh. Kan gua bini lu. Wah. Udah ke sono. Deket-deket gua. Kita pulang nggak dibagi dia. Ini babi kebun mangga. Kalau ini babi apa? Ini babi cengklong nih. Ih. Udah Bu, kita beresin kopi dulu. Iya, iya. Iya, Neng. Iya udah saya beresin. Iya. Udah, bandel. Habis sebelah yuk, kopi sono. Ih. Udah sono. Tolol. Jalan ke sini nyasar. Cuman begini kan, saya mau pesan. Ini kan dia dagang kopi. Iya. Kalau dibikinin sama anaknya boleh minum. Tapi kalau dibikinin sama emaknya jangan diminum. Iya. Sebab emaknya jember. Ih, emang gua comberan. Kopi, kopi, kopi. Mak, ye ada di sini. Lu tel. Emang gua mandi rumah gua ini. Anak masih ada. Ada. Anak gua. Ini gak dagang. Itu dagang kopi nih. Warungnya belum buka, masih dikunci. Kunci aja mama. Tolol anaknya nggak mau buka pintu. Ini begini, Mak. Iya, ada apa? Datang bukan sendiri. Ini siapa? Bocurut. Lu ngomong apa lu? Kuping bocurut. Bocurut emang gua mah. Emang tidur masih curut. Ini begini. Jadi ini kantong tangan gua sial senjata. Nyolong malu lu pengennya nih. Dari kemarin gua duit gua hilang lu 80. Ini cincin waduh Pak beletak cincin ya Allah. Nenek-nenek pakai cincin tertawa. Wajar lah. Aduh, udah dua kali ya. Ini begini, Mas. Saya datang kemari sama Mas. Ini lenong main kan lu, main. Ngomong malu lu. Ini iya pre, mainnya kapan lu? Yang mau buka kapan? Lu ngolain gua. Atau sama sering. Irian pre, calling. Ya, sama aja. Siapa? Nih, majikan saya. Saya mau kenalin sama anak emak. Oh. Ini emaknya. Emaknya, kakinya kanan semua. Emang gua burung bango. Nih. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Namanya siapa, Ter? Namanya siapa? Nama saya masih nggak kenal, Mak. Saya juga janda. Oh, iya. Pada emak, anak. Anaknya. Bilangin saya janda, lakinya mati. Waduh. Waduh. Bilang lakinya mati, Mak marah-marah. Ya udah mati laki lu mati. Mau gua gonceng lu pulang. Ada pada kandangin ntar nih anak sini. No. Mak. Kok pada ribut sih? Saya kenalin yang mana? Yang mana aja? Lu masuk ke rumah gua ngapain lu? Ih, tolol. Ngambil mic. Hei. Hei, aduh. Woi, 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 woi. Bini gua tolol. Bini gua ramjadak begini amat lu. Aduh lu jinak amat. Tante, lu kenapa lu? Teman dari kecil. Oh, teman dari kecil baru ketemu. Kangen ya. Bini jangan diajak manjak makanya. Mbak kita dipeluk enak. Kayak burung dara, jinak amat lu. Mau keponcing pulang lu. Jarang saya jarang. Jorok. Ih, ngomong pengejes. Gua mah kalau laki gua pengen ngerjain gua pengejes. Ini jendelanya sih ini. Udah. Ini jorok nih. Heh, pengejes begini. Ih, nenek-nenek jember. Ih. Nama siapa, Dek? Nama saya Sumo, Mak. Oh, Sumo. Si Sumo. Ya emang saya tukang kopi. Oh, tukang kopi. Iya. Apa? Udahlah, rugi gua lah. Udah buka kok, warungnya udah buka, Mak. Udah ini. Neng, Rumsia. Ini ada yang ngopi nih. Nah, ini tuh, ini emponya nih. Ini keluarga janda semua. Ini. Iya, janda semua. Kalau ini nenek-nenek lakinya kegencet balok nih lagi masang panggung. Oh laki empok tukang becak. Udah. Elah. Rugi. Waduh. Udah. Nenek. Udah. Jadi ini ya. Di sini tempatnya. Tinggal juragan mau yang ini apa yang ono. Nah, ono anaknya no. Iya dia punya anak atuh ya. Juragan biar tahu. Oh iya. Ini ngomong-ngomong Mak, kalau Mak kapan ini dagang kopi, kan saya perjalanan jauh, kepala saya pusing. Coba Mak, saya minta kopi Mak. Susu apa kopi ini? Susu boleh. Apa tete manis? Tete manis. Gua ada tete manis dan teh manis, bukan tete manis. Tete mama nggak manis mah. Iya enak loh. Ngentitnya pinter amat nenek-nenek menjaga. Kayak burung tilil aja begini. Hah? Tete saya manis. Pahit. Coba Mak, saya minta kopi Mak. Kopi nih. Ayo Po, saya minta kopi. Ya. Oh mau ngopi Bang? Iya Po, saya kena jauh perjalanan. Pengen tahu iya. Kopinya enak apa enak banget, kita coba Tel. Kalau kopinya enak, pasti orangnya iya. Kopi, iya Neng, kopi. Ya, sekalian ngopi kita buat Cidi Yanti. Iya. Buat. Iya, buat Cidi Yanti. PRT Mama, Mama Marta. Jarodi mana Jarodi? Oh, indah sekali. Duduk di tepi pantai. Sambil ku kenangkan. Om, ngopi Om. Sisa si baju loreng. PRT Mama, Mang Marta, PRT Mili. Pakai si baju loreng. Lengkap dengan baretnya Cidayanti. Sungguh menawan hati. Sangat menawan hati. Kebanggaan bangsa. Jaro odiku kagumi. Mana Jaro odi saya. Jaro odi yang punya pekayon. Oh, indah sekali Cidayanti. Duduk di tepi pantai Kodek Imho. Sambil ku kenangkan sisa si baju loreng. Seorang anggota Pak Jarodi makai si baju loreng. Lengkap dengan baretnya. Sungguh gagah perkasa. Kodek Imho. Sangat menawan hati. Cici Yanti, Jaro Odi. Jaro Odi. Oh, indah sekali. Duduk di tepi pantai Cidayanti, sambil ku kenangkan kodakimo sisa si baju lore seorang anggota ABRI pakai si baju lore lengkap dengan baretnya kodakimo, sungguh gagah perkasa. Mak, ini siapa, Mak? Anak pasar ini. Oh, anak pasar. Ya, ya. Minggu dulu ya, Maya, ya, Pok, Ya, ya. minggu dulu. Saya rasa. Iya. Anak gua aja. Saya rasa nggak enak, saya lagi ngopi kok kayak di rese ini, Mak. Emang dia mah kalau nggak sih ngopi. Oh, emang orang yang punya wilayah? Iya. Ya, Pak. Tadi udah, Pak. Kopi apa, Pak? Teh. Kopi hitam. Kalau anak lu yang bikin diubah pakai telunjuk kopi terus. Saya yang bikin ya. Brengsek nih. Udah biar aja. Ini supaya selesai urusannya ya. Ya, mau. Saya nggak mau jauh-jauh saya dari rumah saya nyampe ke warung mak. Ya, tujuannya baik mau ngopi. Betul. Ternyata orang ini bikin macam-macam. Iya. Mak minggir aja. Iya, Ya. saya minggir ya. Ah. Bang. Iya, kenapa? Saya maaf beribu-ribu maaf. Iya. Abang datang di warung ini niat tujuannya pada mau apa, Bang? Oh, jelas gua mau ngopi. Ya kalau abang mau ngopi, Ya. kita bareng-bareng aja, Bang. Jangan bikin hura-hara di warung orang, dia kan lagi usaha. Oh, gua bayarin berapa duit kalau emang rusak. Bukannya begitu, Bang? Iya. Bukan begitu, Bang. Kalau abang niat tujuannya mau ngopi, ya saya juga kan jauh-jauh kan. Karena ini warung kopi, saya juga kan mau ngopi. Kita bareng-bareng aja sama-sama aja, Bang. Sama-sama mau ngopi. Iya. Sekarang lu punya duit berapa kalau mau ngopi di warung kopi? Ya, duit sih nggak berapa, Bang. Sekedar lah cukup buat bayar kopi. Waduh. Nah, ini abang emang sebenarnya, waduh, saya juga. Iya. Udah biarin, Mak. Setiap yang datang ke sini udah pasti gua pengen ngopi. Iya. Bentar dulu, damai dulu. Kenapa giliran gua ngopi ada orang lain? Bang, sabar, Bang. Masalah marah, sabar. Ini dan tel, waduh, ini ternyata orang, waduh. Ikut ngopi juga. Ikut ngopi sih nggak jadi masalah kalau dia kita bareng sama kita mah. Dia bikin rese di sini, tel. Iya. Bang, ini begini saja. Gimana? Saya mau tanya abang ini siapa punya nama? Si Bundar. Si Bundar yang ono? Si Bongkar. Si Bongkar yang ono? Anak buahnya dari Mat Bendot. Oh, Bongkar Bundar anak buahnya Bang Bendot. Bang, saya mau nanya, abang jauh-jauh kan nyampe ke warung kopi kan ya tujuannya mau ngopi. Benar. Saya juga kan mau ngopi. Iya. Apa salahnya kita baik-baik sama-sama kita ngopi bareng, Bang? Oh, emang kalau begitu gua sering ngopi di dia. Hah? Emang seperti itu kalau gua ngopi. Oh, seperti itu. Itu nggak baik, Bang. Iya. Karena orang ini kan sedang lagi cari makan. Di Itu warung. saudara lu itu? Bukan. Saya juga baru kenal ini, Bang. Wah, apalagi lu baru kenal. Ya ilah, gua mah bertahun-tahun kenal. Iya, makolot saya. Makolot lu. Udah begini aja, Bang ya. Saya maaf ribu maaf sama Abang. Iya. Bukan saya nasihatin sama Abang, bukan. Lebih baik Abang nggak usah ganggu warung ini, kasihan Bang. Ini kan ya warung juga gubuk begini, Bang. Gua kenal bertahun-tahun. Gua biasa ngopi seperti itu. Seperti itu. Kalau lu kagak seneng lu boleh pergi. Lu orang lain, gua orang lain. Bukan begitu? Aduh. Jangan sampai gua tendangin di rumahnya. Kalau saya pergi, Bang, waduh, saya nggak enak, Bang, meninggalkan orang tersebut. Lebih baik abang aja yang pada mundur teratur dari hadapan saya. Jangan ganggu, saya lagi ngopi di warung ini. Jangan-jangan lu dedemenan lu sama anaknya nyai anuan lu. Nyai. Masalah demen Nyai itu Salman. nanti resiko saya, Bang. Yang penting saya datang kemarin dan tujuannya baik, mau ngopi. Itu gacuan pimpinan gua. Oh, gacuan si Bendot. Lu orang lain kagak senang lu pulang. Oh. Gua tendangin di rumah. Jadi saya orang lain kalau nggak senang pulang dari warung ini, abang tendangin. Iya. Bang, kalau masih ada saya di sini ngopi, siapapun yang berani macam-macam, tetap saya bertanggung jawab. Saya bertanggung jawab. Mau jadi palang dada. Bukan jadi paling berana, wajar saya sebagai manusia. Silakan. Cantel. Warung gua lu. Gua belum ngopi. Ntar. Mau apa lu? Udah belum? Kak. Ya dah banyak anak nih. Iya, tenang, cuma. Ini hancurkan jidatnya. Oh, kalau bisa. Bakar rumahnya bakar. Ayo, Mak. Ayo Mak, begitu Mak. Jangan mau warung Mak diacak-acak sama orang ini. Bagus Mak, bagus. Bagus. Waduh, iya. Bang Bainul tinta sama nenek. Udah kabur. Apa ngengkang-ngengkang nenek-nenek, sampai uha-uha. Bang. Kenapa? Udah. Abang nggak usah ganggu di warung ini, lebih baik abang mundur teratur. Iya. Siapa punya nama? Nama saya Sumo, Bang. Oh, Sumo. Iya. Oh, maaf ya, Bang. Pegang, Mak, pegang. Sumo? Iya, Bang. Udah lu mundur, lu jangan ikut campur masalah warung kopi. Oh, jangan saya mundur, jangan ikut campur masalah di warung kopi ini. Bang, kalau saya mundur teratur begitu saja, rasa malu saya, Bang. Oh, lu merasa malu? Saya malu. Bandel. Ini anak bukan cucu gua tayangin, saking cucu. Udah rem dah korokin melulu. Udah pulang sono. Saking cucu, kawan cucu gua tabokin lu. Lu udah. Iya. Gua telanjangin mulu. Iya. Saking cucu, kalau cucu gua telanjangin. Ya ada. Terima kasih bakal ya. Rum siar. Ya dah mana nih gua meribut dulu dalam melulu. Nih, ini pada kabur semua. Udah pada kabur, Po, orangnya, Po. Iya, terima kasih. Iya. Oh dia. Oh dia sayang sama nenek-nenek. Kagak bagusnya ada nenek-nenek. Kalau nggak ada nenek-nenek nggak kabur. Oh dia takut sama nenek-nenek. Iya. Majikan saya wajar kalau nggak belain Po, iya. Iya. Karena dianya nggak benar. Mau ngajak-ngajak warung Po. Oh iya dong, itu udah harus. Jadi maksud dan tujuannya, majikan saya ada niatan sama Empok. Ada niatan? Iya. Maksudnya ada niatan apa, terus terang aja teh. Mau berumah tangga sama Empok. Oh emang dia nggak punya istri? Punya istri mah punya, cuman mati. Ih, atau iya kagak punya. Iya matinya mah lantarannya mah perebut BLT. BLT? Iya kegencet-gencet mati. Punya anak satu, namanya si Lastri. Ini begini Tel, saya juga banyak yang mau mah. Saya juga kan punya anak satu Riri. Ada anak. Ada, itu yang tadi anak saya itu. Oh yang gemuk tuh. Iya. Iya. Saya kira mas saya liwat lagi. Iya emang mah jember tuh. Jadi kalau emang dia benar-benar ngajak berumah tangga, kagak punya istri mah saya mau lah. Oh. Ya capek saya dagang kalau kayak tadi begitu, laku belon, udah suwe dia cek-cek orang. Iya emang apa nih? Jarang ongko yang beli lah nenek-neneknya jember. Cantel, bagaimana? Kan, udah kan, udah saya omongin juragan, kalau mau ngomong aja nih. Oh iya, ini kan. Oh iya, gua mau bicara dulu ya. Pok. Iya bang. Sebelumnya saya bicara empat mata sama Empok. Iya. Ngomong-ngomong Empok namanya siapa Pok? Nama saya Rumsia bang. Rumsia. Saya. Namanya bagus, mirip dengan tampang rupanya. Perkenalkan nama saya Bang Sumo, Pok. Oh Bang Sumo. Iya, terima kasih Bang Sumo Iya. udah belain saya ya. Sama-sama Pok, karena saya sebagai manusia biasa saling nolong-menolong. Iya benar Bang. Ini ngomong tadi tuh bujang saya, Cantel, ngomong apa sama Pok? Dia ngomong begini, katanya bapak Iya. mau ngajak berumah tangga. Tapi bini mah nggak punya, anak dia punya satu. Iya, benar. Saya juga kan punya anak satu. Pompo juga punya anak satu. Punya, jadi kita nggak berat sebelah. Benar, Pok. Jauhnya saya dari rumah, karena anak saya setiap hari lalu duduk ngelamun. Ingin saya berumah tangga lagi buat ngurusin dia katanya, Pok. Oh, jadi Abang Sumo ini suruh berumah tangga sama anak? Sama anak saya. Ya nggak apa-apa, Pak. Ya, saya juga siap. Kalau Empok nggak keberatan, jadi istri saya, ya nggak jadi masalah, Pok. Kalau Empok rasa keberatan, jangan. Saya nggak maksa, Pok. Saya juga banyak yang ngajak berumah tangga, Bang. Tapi saya pikir, lah saya enak dagang. Kalau kayak begini tadi, iya. Laku belum laku, udah diacak-acak orang. Iya. Emang gimana? Udah? Udah. Udah, ini lagi ngobrol. Jadi setuju. Udah mau aja. Ya saya tanya dulu orang tua ya, saya. Tanya emaknya mana emaknya? Mak. Ini belum dipanggil lo nongolnya kaget saya. Nih, Bang Sumo ngajak berumah tangga. Iya begini, gue mah Rumsia namanya orang tua. Nurut aja gue mah. Iya, daripada dagang kita diacak-acak orang melulu. Iya. Pokoknya emak asal anaknya kawin sama majikan saya, emak mau pakai sepatu nomor berapa? Iya. Tanya nomor berapa? Oh, sepatu kuda, masuklah sepatu kuda. Ma, kalau emak punya mantu saya, walaupun saya juara, usaha saya banyak mak. Nih rumah bongkar mak nih, tuh, bongkar. Dibongkar mak, diganti. Bongkar. Bakar aja. Iya, bakar ganti sama batu sepotong mak, taruhin kaca. Atuh kita mak, rumah main bakar aja, kita mau diem di mana dulu? Bikin lagi lah. Lah itu kata dia beli batu sepotong sama kaca, mana angkring mau. Ini begini Mpok Rumsia. Saya. Kalau Mpok udah nerima, Mpok jangan tinggal di mari. Oh saya dibawa ke orang tua anak Mpok saya ajak ke rumah saya. Mau mak? Iya, iya. Coba bapaknya mantu begini, nikah dulu. Oh nikah dulu. Iya, coba iya. Mama yang paling tua, coba bagaimana caranya nih, apa dinikahin di sini? Ya udah nikah di sini dulu. Oh ya udah. Nikah, ayo, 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 Po. Ayo, dah, ayo, tel, ayo, Po. Siap. Ayo, Neng. Ayo. Ayo, Mak. Selamat, iya, selamat. Ayo. Iya. Ya, forum sia, ya. Selamat ya. Selamat, iya, selamat. Mana, Neng? Ya, selamat Bapak ya, selamat ya. Selamat Iya. buat nikah. Ete. Iya. Kasmin, selamat Bang Kasmin. Ya, Lu udah nikah. punya bapak Iya. sekarang meneng. Iya. Ini Selamat. namanya siapa namanya? Bang Rahmat, iya, selamat. Iya. Kacamata. Bang Asri, selamat. Iya. Ya, Mak. Ah, Saya selamat, Mak ya. Gua kaki gua kesundut sih ya. Iya. Oh, Pak, sekarang mah kalau udah punya laki enak ya. Enaknya dihargain sama orang. Ya, sesudah nikah selanjutnya bagaimana nih, Po? Apa mau berangkat sekarang? Apakah bagaimana? Atau jangan ditinggal sini kan. Selamatan Bo. dulu. Bawa ke sono. Oh, selamatan dulu katanya Tel. Hah? Selamatan dulu. Iya. Boleh. Ayo. Kaki gua kesundut. Lu yang nikah kaki gua kesundut. Ya. Atau kagak mau pakai sendal si nenek-neneknya. Ayo, Bang, selamatan, Bang. Satu dua di udara ri. Sayang sayang adenya. Ya kalau tidak sama memang kuda-kuda yang belang. Ya bantu. Ai, satu dua si kuda-kuda rari. Sayang sayang si nona, tidak sama memang kode kuda-kuda yang belang. Ya kalau satu dua memang kode gampang-gampang dicari saya. Satu dua gampang dicari. Tidak sama nona punya seorang. Jali-jali memang ini nih lagunya sayang. Jali-jali ini lagunya kode. Yang matanya jeli aduh jauh-jauh rumahnya. Balik rum sia. Iya. Tanjung Burung Mami Yeyen. Kampung Melayu. Untuk mama. Sayang di sayang Mami Yeyen. Kain peleka pinggir berenggi. Kedai Marta. Buat kodek oh. Tanjung Burung Mami Yeyen. Ada kampung Melayu. Sayang di sayang kodek timur. Kain bolekat pinggir berenggi. Umpama burung Mami Yeyen Ada apa? cabang kayu saya. Umpama burung di cabang kayu. Saya Kelihatan. Iya, udah emak ya. Berarti saya udah sah jadi mantu emak ya. Ya. Ini Masih rintik mana? Tidur. Pindah ayo mau pindah gitu. Ini oh iya. Sekarang saya anak emak manggilnya mama ya, Pak ya. Iya. Ya karena begini aja mama. Ya, Pak. Mak dan juga Riri. Karena bapak udah sah menjadi orang tua kamu. Ini lebih baik tinggal rumah ini, tinggal aja rumah bapak di sana ya. Iya ayo mak. Ya, iya. Nih, mantu gua mau Iya. kunci rumah dulu lah. Kunci mak, kunci mak, kunci mak, kunci. Titik ayam. Kunci yang benar. Sanap lu. Neng, Assalamualaikum. Neng, Lastri. Awas teraso licin. Teraso awas licin. Salam. Mamang pulang. Iya. Lastri. Oh salah. Pak, udah pulang. Gimana usaha Pak? Iya. Oh bapak udah bawa emak baru. Ini itu saya yang saya pengenin. Iya, oh ini ibunya. Iya. Mak. Oh, ini anaknya emak. Oh, sekarang saya udah punya emak baru, Pak. Pak. Saya punya emak baru. Oh iya. Pak. Ya. Bapak bawa boneka santet. Nih Neng, ini orang Neng tua. Kudu tahu ya. Atur dah, nih, atur. Sekarang kan bapak udah kawin ya. Nih mamang kasih tahu nih. Kasih tahu dah, kasih tahu. Nih, kesini ibu, nih, kesini adek, nih kesini encing, cing Amin. Tuh nih cing encing juga tuh. No kalau ke sono orang gila no. Anak orang gila makan warteg ngebayar. Ma. Hah? Kayak boneka santet. Hi, makolot itu. Tabok lu. Mantu, Dah kan? Lastri sini ya. Ini pengganti orang tua kamu ya. Ya. Yang penting mama ini anak papa ya. Anggap aja anak papa anak mama juga ya. Mama ya didik dia baik-baik karena orangnya dia mau manja kolokan mah. Iya. Iya Neng? Iya. Oh, istirahat dulu ya. Iya. Oh ya, ayo mak kita istirahat dulu ya. Ya, nanti baru diatur ya. Ya, ayo. Dah alhamdulillah lah. Bapak saya punya emak baru. Ih, mendingan aja saya. Bisa kemana-mana. Bang Cantel. Bang Cantel. Nih, di rumah di dalam kan udah beres. Udah. Emak sama bapak istirahat. Abang takut ada tamu. Abang di luar ya. Di luar ngapain? Ya, udah mau jadi anjing beledok saya apa terserah. Saya mau ke dalam. Ya Pak. Ini begini Cantel. Emang bapak nggak mau istirahat? Ya, buku pesan istirahat mah gampang. Ya, sekarang kan di rumah ini kan nambah lagi. Iya. Iya. Benar. Iya. Kalau bapak nggak usaha. Iya. Makan apa coba? Apa? Iya. Iya, benar juga ya Bang Cantel. Iya. Tapi bapak sehat tapi. Alhamdulillah badan bapak sehat. Tapi bapak nggak apa-apa kan? Obat. Jadi juragan tujuannya mau kemana? Biasa, gua usaha, gua kan punya perusahaan. Oh iya. Obat bapak siapin. Ya, tapi bilangin, ibu. Coba. Mama. Iya. Udah Bapak. Mama, sekarang papa atur ya. Mama udah tinggal sini sama anak dan sama emak dan juga si Lastri, anak saya anggap aja anak mama. Kalau papa di rumah terus ya kan biaya kan banyak sekali yang kita perluan kita ya Ma ya. Papa kan punya usaha, mau berangkat usaha, papa mesen sama mama, tolong didik anak papa satu-satunya si Lastri ya. Kalau masalah itu jangan khawatir Pak. Iya. Saya sama bapaknya sama anak. Oh, terima kasih mama ya. Karena anak saya selalu manja satu-satunya Ma ya. Kalau gitu papa pamit nggak lama-lama Ma ya. Iya. Assalamualaikum. Nggak galak gua tolong kita. Dan gua sembarangan kali gua. Oh. Lastri, yuk kita. Yuk, Ma mau ikut nyanyi? Saya cucu siapa? Oh, saya yang punya nenek-nenek. Oh, nenek-nenek dua. Mama di rumah. Ya, ya. Yuk. Gua ongkosin 15 juta mah. Oh, saya ke pasar ke 15 juta. Wih, cabe mahal, oh, bawang mahal. Murah sekarang mama. Murah. Cabe setan 40.000. Ini mahalnya juga pada lodoh di mah. Udah begini aja mah, antar aja udah. Udah baik deh, saya tunggu aja di rumah lah. Laju lah laju, perahu laju, laju sekali ke Surabaya. Biarlah lupa kain dan baju, janganlah lupa, jangan lupa kepada saya. Assalamualaikum. Perkenalkan nama saya Surya. Surya saya. Iya. Saya mahasiswa. Saya kuliah di daerah Bandung. Cuma berhubung sekarang ini lagi libur panjang, saya pengen kembali ke Jakarta. Ingin Bang Surya, Ya. numpang parkir lu dikit Bang. Numpang Ya. parkir. Ya. Berita panggilan kepada pembantunya tuan rumah di mana saja berada, tolong bawakan air ke atas panggung. Sekian dan terima kasih. Lanjut Bang. Air apa ini? Air minum Bang, air aqua. Oh, kali air banyak di kali itu. Air aqua Bang, kalau ada nggak ya nggak jadi masalah. Udah belum Bang? Bang udah belum? Udah Bang, udah lanjut. Iya. Berhubung saya sudah libur panjang, maka itu saya kepengen kembali ke Jakarta menengokin orang tua saya gimana keadaannya. Baik karena perjalanan saya juga masih jauh, saya akan lambat laun sekalian saya jalan-jalan di pasar. Pukul 7, pukul 8, pukul Ma bebanjaran. Rigera benang, magera benang mami yeyen. Gera benang magera benang. Rigas benang mah sepenasaran. Hujan apa begini hari? Kalau hujan menyiram di pengarengan Mami Yeye. Ya jadi apa begini hari? Jadi apa begini hari Mami Yeye? Janji mengidap cuma semalaman. Pak, nenek-nenek jalannya lama, mana mukanya kayak boneka sate. Ih, abang lagi. Adek. Oh, yang tadi nenek-nenek yang jelek yang betompel itu. Oh, boneka santet itu. Aduh, jangan neng, jangan bawa santet di pasar ngeri. Oh, saya nggak meneng. Apa lu? Ngomong santet melulu jadah. Ini, ay. Gua nyariin kodok. Ini dia nenek-nenek santet. Bukan di. Ay. Udah, ngobrol dah, ngobrol. Ngobrol dah. Ini Kang Jeki kali. Kang Jeki. Itu bawa kempek itu. Bau kempek. Itu. Saya orang kuliah. Oh, orang kuliah. Kata gua mau Kang Jeki gitu. Tukang jengkol kali mah. Saya mahasiswa. Oh, Mas. Iya. Ah. Tukang apa, Dek? Oh, tukang Tukang sunat udah ngelaku bengkok sekarang mah dia banyakan laser. Mak. Ya, ya. Ada apa, Dek? Ma mau kemana emang? Muka saya ini. Enggak, maksudnya ini ada di mari. Mau kemana? Iya, maksud saya begitu. Mau jalan-jalan anak saya, cucu saya gitu. Oh, ini cucu Ma juga. Cucu, entah cucu saya. Oh, iya culakap ya. Oh, itu emang kalau cucu cakep. Iya jelek ya. Iya. Mak, Hah? Itu belum punya pacar emang? Masih pada sekolah. Oh, masih pada sekolah. Iya. Oh iya, emang kebenaran hari libur ini Mama. Libur. Nenek saya janda udah 7 tahun dia. Oh, Ma mau duda enggak, Mak? Mau pengennya, Mau. Mm. Duda mau. Mau. Ma mau kawin mau. Bener mau. Itu di seberang ada tuh, Mak, tuh, Mak. Seberang Rumah kali. babi tolong. Iya. Repot nahan. Ma mau makan bakso enggak, Mak? Mau. Mau. Iya. Tunjuk aja Ma tukang baksonya di mana. Beli enggak tunjuk doang dong. Iya, tunjuk aja. Ada Boleh bakso. kenalan enggak, Mak? Ya boleh dah. Mak ke warung dulu ya. Iya. Nyolong jengkol kayak petek kayak apa. Warungnya kemana, Dek? Tuh ke Arkadia kayak ke sono kayak no, ke komplek ini bawa duit goceng beliin tahu tempe garam terasi. Banyak amat. Lu nyolong aja sekalian. Aduh goceng. Emak Toyot. Atau kalau mau yang gratis mah ada mah di komplek juga sekarang mah sayuran. Emak Toyot katanya mau beli jengkol. Jengkol mah. Nggak usah beli mah banyak kalau mama gratis. Gratis. Iya, terong busuk, kol busuk, tomat busuk. Ih, gua mah soang cabai ini. busuk iya buat emak. Emak Toyot. Ah, ini. Ih, Emak Toyot genit. Aduh nanya sih Bilangin dia. bapak dia. Dia janda mah apa? Udah. Namanya siapa, Dek? Nama saya Iya. Surya saya. Oh, Surya. Ini satang kayak. Anak Ih, pangkalan Ini satang. ceritanya Uta, ini kita ceritain si Uru Surya. Ih. Orang nggak bilang. Ini orang Ya, sunat Atang terang pere ngakuin. kemari-mari di ngaprak aja. Gua mau dipanggil dong di rumah. No. Ih, kemarin ada di sono, Eh, ini ada kacau. sini. Ye, enggak Gua bisa di rumah bikin dibayar. enggak umrah awas. Emak Toyot saya lelaki apa perempuan? Udah lewer lah. Eh, orang perempuan jadian dia mah. Kalau siang nggak gue semalam kayak begini. Emak Toyot Ngomong apa? lu malu. Emak Toyot yang genit. Aduh, janda nggak genit nggak laku tolong. Boleh. No, sama anaknya. Oh. Kaki gua ramjada. Kaki, aduh, weh. Tang, kaki gua tang, tang. Jadi RW tolol. Kaki gua ramjada sakit. Kaki gua korengan ramjada si Atang gua tabok tang lu tang. Aduh, mana korengan ramjada. Weh. Datang nanti siang nih. Dia kakinya koreng beneran nih. Orang yang sakit gua kata aja. Mak lupa. Bukan datang gua tabok lu. Lupa ya ilah romanya. Sini saya obatin aja. Udah ya, sakit lagi ngentek begini diinjek. Enggak ingat apa udah bayar belum, Mak? Lebih parah tuh. Ih, lama aja saya bayarnya. Keluar nanah kalau. Gua kecantengan diinjek. Mak Toyot, Hah? ada yang ngomong katanya Mak Toyot kena manis kali gitu. Lupa, Mak, yang nggak tahu Mak kakinya kayak koreng. Di sana lah makan panggung mulu sih dong kan. Siapa ketebak tang lu? Bang Uta besok main di mana sih? Udah pacaran siap ye. Anak gua inin juga. Kayak gua nggak kenal lagi lu anak gua inin ya. Kebanyakan manjak apa habis sih. Lewer. Ini nggak pakai kebo. Udah, saya mau pacaran lu. Atau habis pulang main, ya lah nyubuh, pulang main nyubuh. Doyan kawin aku. Ya, netek melulu lagi. Ya. Ih, makanya Mak, kalau pulang main tidur jangan nyubuh. Aduh, bini lu banyak amat. Aduh, bini pada 8. Kebanyakan netes ini. Weh, anak lu banyak kan jadah. Bodo amat. Anak lelaki 5 semua ini lelaki. Ngomongin ceritanya ya, ngomongin bini lagi. Gua anak lu banyak kasih. Bodoh, biarin deh lu netek mulu rumpong. Anak bininya mah kayak kebo. Gua kampung bini. Begitu Pak. Anak lu jadi kayak. Cang, kenal enggak, Mbak? Di ayolah kena kaki gua lu, sial lu. Kapan koreng manja. Unggal enong ada aya. Pre sono main mari. Ini udah 8. Udah kita mau ngomong. Aduh mata gua pedas. Surya, weh. Lastri di ke dalam rumah di. Aduh. Udah kebanyakan anak tuh nama sendiri sebut. Wih, tas siapa itu berat amat, di. Neng. Mau kenalan, Neng. Kenalan nama siapa tadi? Bininya banyak katanya. Yeay. Kagak, Neng, bohong, Neng, bohong. Anak laki 5. Nyebutin apa? Pinter orangnya berjada. Ya, orang mau ngomong, mau kenalan, di. Nama siapa, Neng? Hah? Namanya siapa? Gua nggak kalingan kamera di mari tuh. Di mari nih. Iya, sama kalingan tuh yang istri. Kagak. Keluar dah, ayo dah keluar dah. Ayo. Yang di Tanjung Kait agen dah. Anak banyak jasa. Yang di Kelor ngojek. Si makanya jangan subuh mulu tuh. Aku kita habis nyubuh, lumayan nyubuh, lumayan nyubuh. Lu ke sama. Mending gue mau kuat nih. Aku mau di pasar. Jangan kasih mic lah. Atau gede suaranya. Bodoh amat. Ih, lewer. Si Uta. Di. Awet orang dijagain aja. Aduh. Jauh nggak dekat dijagain aja. Atau gue kayak bunter keinjek. Koseran doang. Ini kok ya lelenongan aja. No, si Uta buka-buka kartu. Aduh. Neng, nama siapa Lastri? Ini ya banyak, Abang. Diam, ini lagi kayak lagi, kayak bini-bini mulu lah. Udah, weh di sorno di YouTube no, ye masuk ke YouTube Ali Bewok no. Apanya? Ini kita ngomong di sono, di YouTube. Tadi bercanda sama Mak. Oyot enggak ngapa-ngapa. Enggak, itu mah bercanda doang, banyolan. Udah diam sono. Ih. Sekarang orang Lampung ya. Bodoh. Iya. Nongol lagi dah lu. Iya, yang buka kartu ini mau jadinya buka bebeneran nih, mau ngomong bebeneran. Ji, bukti sih. Atau orang masih pulang main nyubuh. Di mana lenong ada, be. Ye, situ lagi aja ke bini-bini lu mah sembarangan katanya iya ya lagi lu. Emang sebenarnya Weh, ye mau habis cerita lama nih. Istri, ye ayo main nih. Weh. Main nih. Ah, si otak sih. Weh, perjanjian mah gua keluarnya bentaran doang. Udah, Sri, jadi kita cerita di. Udah jangan diomongin lagi, kenapa? Nggak habis-habis. Udah. Belum. Neng, abang suka sama Neng ya. Udah kita singkat aja. Neng mau nggak sama abang? Ngomong. Jadi lu kapan ngomongnya tertawa mulu di? Lagi tidur, yang di belakang lagi tidur. Tahu kupingnya mau ngedengerin kali. Matanya melek. Melek. Tadi udah tidur. Udah, Neng. Ini gua kapan ngomongnya, Bang? Atuh udah ngomong lu tertawa mulu kapan ngomongnya? Bagaimana kagak pules? Iya, udah. Abang bininya Udah. banyak, anaknya pececer. Udah jadi kita kenapa lu ikut ngomong si Uta di. Atau mata oyot saya mah sayang sama saya. Oh iya, udah ngomong dah. Udah ngomong dah, yang Udah, bener. Kak. Masa perempuan nembak lelaki? Iya, tadi kan kadang-kadang bego lelaki. Di kan abang udah nembak tadi, abang suka sama Neng Lastri. Neng Lastri suka. Maaf permen. Dimaafin. Pemain. Pengejek mohon dibawakan air minum ke panggung. Udah tadi. Oh, panjang kata gue, ntar gue lama-lama kembung. Minum air aja. Padahal mah di samping nyeruk kayak. Iya Neng ya. Ah? Kalau abang suka sama, kalau Bang Surya suka sama Neng Lastri boleh enggak? Terima Kalau saya enggak? mah boleh-boleh aja Bang, yang namanya saya hidup sendiri. Iya. Cuman kan saya punya orang tua. Oh, terus? Punya adek juga, itu kan tadi matoyot saya walaupun bukan matoyot kandung. Oh, itu bukan kandung. Itu adek tiri saya juga. Cuman saya pikir adek tiri bukan saya anggap adek tiri saya. Jadi adek saya sendiri gitu. Masa sih? Iya. Oh, syukurlah kalau Neng namanya walaupun itu saudara sambung, tapi dianggap saudara kandung sendiri, namanya sayang. Iya, kalau saya emang nyuruhin bapak saya tuh udah hampir 25 tahun jadi duda. Iya. Jadi saya suruh nyari pendamping lah gitu kan. Oh, iya, Sekarang iya. kalau abang ngomong begitu, ya nggak apa-apa kalau abang menerima saya apa adanya. Ya nerima apa adanya ya kayak gini ya, saya abang terima. Yang penting mana yang benar-benar suka, karena abang juga suka sama Neng. Tapi bisikan orang beda kan Bang? Atau jangan dengerin bisikan tetangga. Enggak, bukan begitu, katanya bininya banyak, anaknya nyekir. Alah itu mah gombal, itu hayul itu mah, jangan denger, itu mah orang gila yang ngomong. Gitu. Iya setan santet itu mah. Matayat. Ini nenek-nenek santet ini mah, jadi denger, jangan denger Neng. Udah ya Neng, abang permisi aja lah. Ya, hati-hati Kafiran ya. rungsep ada dia ya. Hati-hati, Neng, Bang. yang penting abang suka, Neng suka juga ya, Iya. udah ya. Nah, awas ngomong lagi lu. RW bininya banyak. Anak ngelabak ya. Bentar lagi nyebut bapak gimana? Bapak saya itu lama. Atuh dia suka katanya sama Neng, sama Pak Toyot. Udah. Saya mau makan ke dalam. Nenek-nenek rungsep sih. Orang lagi pacaran digangguin. Ji, ini ada lagi. Lu lagi aja ketemu. Dia lagi aja. Atau ngapa udah masuk keluar lagi? Ah, ini cucu gua. Jatuh biarin sebodoh mah mau ngapain? Takut dikawin sama lu. Siapa yang mau ngawin? Saya kan udah pacaran tadi. Iya, di sini. Mau apa? Bang. Nih, abang ganteng amat ini. Ih, jangan ngomong-ngomong ganteng. Mak gantengnya. No, laki lu di belakang, no, nungguin. Jangan digonceng sama laki lu. Kan ini ceritanya panjang ke situ semua. Juga mulainnya dia aja mulainnya. Bang, Bang. Ya. Bang. Boleh saya kenalan? Boleh kenalan mah nggak apa-apa. Kenalan boleh Bang ya? Iya, Surya saya. Ya, saya Riri Bang. Jangan lama-lama. Ih, jangan lama. Saya mau permisi dulu dah. Dulu. Ada apa ini di orang mau? Atuh dulu Bang, abang jadi lelaki. Judes amat bang. Bukan atuh rumahnya galak amat neng ke lelaki. Enggak atuh abang judes amat sama perempuan. Atuh takut saya, Kan saya Neng. mah niatnya baik, saya mau kenalan sama Ya abang. kenalan jangan diremes tangan saya. Ji, atuh kan namanya juga. Bang, saya boleh nanya. Pacaran mau ribut. Di itu diam diam mama pernah ada di mari dia. Santai, santai. Iya. Tidak ada enak nih. Datang jelek. Utak ompong pakai gigi palsu tuh deh, giginya habis. Bang, udah abang jangan dengerin metoyot saya. Iya, emang. Metoyot saya memang begitu. Iya, Dia emang. mah, ini ngomong-ngomong, abang ganteng amat. Iya, emang ini ngomong-ngomong saya mau permisi tuh saya mau ke depan. Mau kemana buru-buru amat? Emang Neng mau ngapain kan kita udah kenalan. Bang, Ya. saya suka sama abang, demen sama abang. Di. Abang demen sama saya enggak? Enggak. Cipan enggak bang? Ya orang suka sama si Lastri. Saya udah suka sama si Lastri, udah kenalan sama dia. Si Lastri. Iya. Si Lastri mana? Itu tadi katanya empoknya. Si Lastri yang mana? Itu tadi katanya ini neneknya, ini adeknya ya. Ci, itu mah bukan empok saya, Bang. Bisa apa orang kata dia? Ci, nih, asal abang tahu dia mah anak pembantu saya. Oh, Dia mah numpang di rumah tangga saya, di rumah ibu saya. Bukannya dia empok saya, bukan. Ih, tadi katanya, katanya nih, katanya apa namanya si Neng nih. Iya. Adek dia, adek sambung, Neng masih itu. Kalau kayak ini mah baru nikah katanya bapaknya. Bang, bohong. Orang emas saya nikah udah lama, sampai saya udah gede begini. Udah bang, sekarang mah saya mau bilangin aja sama abang. Abang daripada sama si Lastri mah jelek penyakitnya. Emang punya penyakit dia? Dia mah penyakitnya nih kalau lagi angot ayan bang gitu bang. Emak mau ngambil apa no? Ih, Pak. Ih, banyak ih. Dibilang. Bang, udah saya mah cuma ngebilangin aja sama abang, abang kan ganteng. Masa sih abang gak mau sama saya? Saya kurang apa coba bang? Bukan gitu Neng, kan saya udah milihnya si Lastri. Kalau saya udah saya suka sama si Lastri, masa suka juga sama si Neng? Bang, kan tadi saya udah bilang sama abang, si Lastri itu numpang di rumah tangga saya. Walaupun dia numpang, walaupun dia pembantu, karena saya suka sama dia ya. Kan orang cinta mah nggak mandang harta. Atuh sayang bang, abang kan ganteng. Masa abang nggak mau bang? Bang, mau no. Atuh bagaimana itu cinta saya ditolak begitu? Saya emang nggak ngerti. Saya mau pulang ke mak, saya mau aduin. Aduh sayang. Orang suka sama orang lain. Iya, saya bujuk dulu. Abang, Ya. mau ya sama saya ya? Walaupun Neng kiri bujuk saya 1000 kali, saya tetap sukanya sama si Lastri. Si Lastri mah numpang. Walaupun dia numpang, walaupun dia anak pembantu, saya suka sama dia. Layang-layang terbang melayang. Bang, emang abang nggak mau sama saya? Nggak cinta sama saya bang? Hah? Jatuh di kursi, di gambar wayang. Bang, Cinta mah nggak dipaksa-paksa, Neng. saya kurang apa sama abang bang? Abang mau apa saya beliin? Kalau orang suka nggak bisa dipaksa, Neng. Galau terang bulan, aduh sayang. Walaupun Neng bujuk saya 1000 kali, saya tetap sukanya sama si Abang mau apa sama saya? Saya Walaupun beliin. Neng kaya, walaupun banyak hartanya, saya cinta sama Terang bulan saya, Bang Surya terang di Bandung. Tetap saya cinta sama si Lastri. Abang mau mobil apa mau apa saya beliin bang? Abang. Kalau sayang. Bang, Ya, Neng. mau ya? Neng. Nih, saya bilangin sama abang. Abang kalau seandainya nikah sama saya udah enak bang. Abang mau beli apa? Motor yang pantatnya gede apa gimana? Enggak lah, Neng. Kalau cinta sejati nggak bisa langsung pindah begitu aja. Saya tarik, putus-putus talinya Bang Surya. Nah, si Surya aja nah. Nggak mau, Ono mah ada bininya. Sama. Oke lah, Neng. Cari Bang, yang mau lain ya? aja. Cari banyak pria yang lain, Neng. Yang lebih dari saya Bang, juga ada. emang bener banyak pria yang lain, tapi hati saya buat abang. Tapi saya enggak kayak seperti kayak Kalau yang saya cinta Bang Surya. Nggak mau, saya pengen sama Bang Masih banyak Surya. pria di sini banyak yang kaya, yang ganteng, yang cakep, yang Aduh saya Bang Surya. Saya bilang sih buat apa? Nggak mau Bang, abang. Maaf. Aduh. Padilulut, aduh saya. Padilulut Bang Surya, si Padi Maya. Bang, saya kurang apa? Si Lastri mah cuma numpang di rumah saya. Kalau Bang Surya makanlah nasi Bang Surya. Bang Surya. Ih, jiwa yang manis. Ma, aduh sayang, tangkai ladanya. Bang, abang mau ya? Ya, abang mau. Abang, kalau saya ditinggal, aduh sayang. Saya ditinggal Bang Surya, apa rasanya? Bang, sini. Kalau saya Bang Surya, makanlah nasi. Bang, kalau makan nasi Bang Surya, aduh sayang, gak mau turun. Bang, Di sini banyak perjaka, banyak duda, yang cakep, yang ganteng, yang kaya. Di sini juga banyak di kebun mangga. Udah abang mah udah satu pilihan. Abang udah punya si Lastri. Nggak mau lah. Maya. Aduh bagaimana si Lastri itu? Pacar saya itu, pokoknya saya mau bilang mama. Terlalu lah. Udah mau kagak. Ma, Ma, saya mau bilang sama Ma, Ma. Nasi malam bawa di badan, Bo. Aduh layang-layang, siapa bilang tidak disayang. Dasar lu nangis. Tadi saya jatuh, Bu. Jatuh mau udah gede mau bangun, Neng. Makanya maling aja sih. Bukan itu. Habis. Saya tadi jatuh cinta sama lelaki ganteng. Ya terus? Tapi dia diambil sama si Lastri, Bu. Lah masih banyak, Neng, cowok mah. Ini pengennya sama dia. Nyari lagi, nyari lagi. Nyari lagi. Lu ntar sama Bang Cantel minta unjukin. Ntar Mamang cariin. Sama si Wadi tukang koprok mau. Ih. Orangnya kecil dia mah. Si Lastri udah kurang ajar, Bu. Kenapa dia bilang? Masa katanya kita kaya boleh. Kenapa pengkine kle? Si Lastri bilang begitu. Ibu nggak tahu diri katanya. Ya Allah, kurang ajar. Jangan dianggap Bu namanya anak-anak lah. Saya emang nggak mau tahu si Lastri omelin gue, itu pacar saya, Bu. Udah masuk. Tel masuk, Tel. Udah bola jangan diambil hati lah. Ini nenek-nenek nganter ke pasar bagaimana ini? Apa? Atuh emak bagaimana, Mak? Bagaimana? Orang mah kalau pacaran, liatin mama yang mana? Ada yang demenin ono, si Lastri. Sama dia? Dirinya renjana. Ih, itu kan cucu emak, Mak. Ini orang diperbutin. Jadi cowoknya satu. Tapi diperbutin. Gua kayak demen dia. Ye, nenek-nenek goblok. Boleh jadi anak saya kegilaan emak aja demen. Kayaknya dia pulang si Darti itu. Aduh. Ya nong. Pak Tayat. Ya nong. Itu saya ditinggal, saya mau nyariin. Mana Uber? Ah, dia motor hari mah Uber. Bodoh. Awas itu jengkolnya Bang Bapak latak batak. Iya, jengkol membre ya. Iya. Lastri. Iya, Mak. Ibu mau tanya sama Lastri. Tanya apa? Tadi kan ke pasar berdua. Bertiga Mama Toyo. Iya, Mama udah jangan dianggap dah. Iya. Namanya dia mengantar. Iya. Kenapa Riri pulang sampai nangis? Lah, kenapa? Oh, berarti Lastri juga kagak tahu. Nggak tahu. Bawa si Riri nangis. Nggak tahu, orang pas saya di situ Ma Toyo sama si Riri udah nggak ada. Kata tukang cabe udah pulang duluan. Jangan bisa puter lidah Lastri. Itu ibu kagak pikir. Yang ibu pikir si Lastri kenapa ngomongin ibu sampai ibu pengkinai ke balai. Sampai ibu dikatain orang kaya baru melek. Itu gak boleh ngomong begitu. Apa si Lastri kagak senang ibu dibawa kemari? Apakah kagak cocok? Hai, ibu bukan ke bawah angin. Yang ngomong siapa? Si Riri yang ngomong. Kagak ngomong, saya nggak pernah ngomong. Jangan banyak bohong. Kurang ajar lu. Gua kawin sama bapak lu bukan punya mau gua, punya mau bapak moyang lu, tau gak? Masuk. Dari dulu sudah dibilang setengah hati sih buat apa, asal kapas menjadi benang, benang dikenur menjadi kain. Sudah dilepas jangan dikenang, sudah jadi milik yang lain. Saya emang gak ngomong apa-apa, Ma. Pulang dari pasar saya ditinggal sama si Riri sama Ma Toyo. Kenapa lu digebukin? Gak tahu, saya juga gak tahu. Perkaranya apa? Tel, lu sayang sama si Lastri? Gua ngerti. Oh, jadi gua nggak dianggap majikan sama lu? Majikan juga sama ibu. Kan gua kawin gara-gara bebangusan lu kawin di sini, tahu nggak lu? Apa nyebut-nyebut bebangusan? Sewot gua. Udah jangan diambil hati anak-anak namanya kak. Bukannya diambil hati, gua yang kagak senang dikatain pekine ke balai. Sama siapa? Bincang pada boy sama si Lastri. Waduh, lu mah beda-beda Lastri. Ngapain lu ngomong begitu? Geblak lu. Kudu punya otak. Lu di sini ngikutin siapa emang? Ngikutin malu. Tolol. Ya. Ini lu ngomelin siapa? Ngomelinnya ke dia, tololnya ke gua lu. Sial lu. Pincang lu. Lastri, lu masih senang tinggal di sini? Kan rumah saya juga. Iya, gua ngerti. Apa ini mak lagi? Iya, malu tetangga, malu. Saya kagak malu, mak, daripada saya sakit hati. Waduh, enak punya diem di rumah gedong. Mau ngebela-belain cucu orang. Nonton TV, kita mah nggak punya TV. Gampang, kalau mak mau TV mah, saya beliin 5 biji, kagak ditonton, saya tojok mata. TV hitam putih, udah apa? Sekarang mah. Neng, iya neng, emang malu mah. Udah mah masuk. Saya mau ngajar si Lastri. Ini jangan. Jangan. Emang mas sayang sama dia? Minta kita pindah ke mana? Rumah dulu digusur. Rumah kita di mana? Di mana? Aduh, di mana? Ma, emas tenang, urusan saya. Ih, malu sama tetangga. Saya kagak malu. Nih kalau kita diusir bawa buntelan, ini siapa itu? Rumsia. Bawa buntelan diusir sama bapaknya. Kemana? Oh, jadi emas sayang sama si Lastri. Makan enak di sini mah. Lastri. Bapak moyang lu nggak ada. Pergi usaha ke Sumatera. Kalau bukan gua yang ngajarin lu, itu masih untung lu. Coba kalau bentar lagi lu kawin. Oh dasar materi nggak bisa ngajarin.